the Lord. Taumada da sa toro tiko na gauna vinaka qo na veikidavaki tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ni rawa ni vakarautaka tale e dua na yakavi lagilagi, dua na yakavi talei, dua na yakavi e vakarautaka duadua ga na Kalou me rawa ni vaka tu qo na kena irairai ena bogi vinaka ni siga edaidai. Sa toro tiko na gauna vinaka qo meu vakabula tiko yani vei kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka tale ga kina vei kemuni na isolisoli o ni sa sema tiko mai ena ivolamata ni Souls to Jesus page ena bogi vinaka ni siga edaidai. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena bogi vinaka nikua ni rawa ni vakarautaka tale e dua na yakavi vinaka ki vei keda na yakavi vinaka nikua. A toro tiko na gauna vinaka qo meu veikidavaki tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Vakavinavinaka vakalevu vei keda na sema tiko mai na noda loma ni vale, vaka tale ga kina vei keda eda tiko beka na loma ni vanua ni cakacaka, na veivanua tale eda sema tiko mai kina na ivolamata ni Souls to Jesus. Sa toro tiko na gauna vinaka qo meu vakabula, veikidavaki tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi vinaka ni siga edaidai. Ka tiko vei keda na Same 106, na tikina ga e 1, na yakavi vinaka nikua: Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka, dou vakamolimoli vei Jiova, ni sa yalovinaka, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Nuitaka tiko na bogi vinaka ni siga edaidai ni na tekivutaki tiko na noda soqoni ena dua na masu. Nuitaka na vanua cava eda sema tiko mai kina, na vanua cava eda vakarorogo tiko mai kina na bogi vinaka nikua, ni na cava na porokaramu qo eda na marautaka na nona veivakarautaki na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Bera ni na dua tiko vei keda na masu, tomani tiko vei keda na veikidavaki ena aua vinaka oqo, na sureti keda na vanua cava mada ga da vakarorogo tiko mai kina, rawa ni da lavata cake mada ga na ligada, vakarau mada ga meda na kidavaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou o koya tiko vata kei keda ena bogi vinaka ni siga edaidai. Rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Au na sureti keda na yakavi vinaka ni siga edaidai, na vanua mada ga eda dabe kina, cabora mada ga e dua na nomu masu, vakavinavinakataka mada ga na Kalou ni mai cava tiko e dua na yakavi ni na bogi vinaka ni siga nikua. Da lako curuma tiko yani na vuravura e vakarautaka na Kalou na kena itavi vei keda eda lai cakacaka, da lesu mai, vei keda na gonevuli eda sema tiko mai na yakavi nikua. Cabora e dua na nomu masu, vakavinavinakataka na Kalou na yakavi vinaka ni siga edaidai. Vodo na basi, veimaroroi na Turaga. Na taubale na loma ni gaunisala, veimaroroi tu na Kalou na yakavi vinaka ni siga edaidai. Vei keda na dau ni veiqaravi, na cakacaka vakamatanitu, na vanua eda cakacaka kina, so era vodo tiko na basi, so e biubiu mai vakamataka, so e lako yani vakayakavi na yakavi vinaka ni siga edaidai. Cabora mada ga e dua na nomu masu, vakavinavinakataka na Kalou, nona loloma, nona veimaroroi, nona veitaqomaki na yakavi vinaka ni siga edaidai. Dabe beka vaka-zone, dabe vaka-region, dabe beka vaka-worship center na yakavi vinaka nikua, dou cabora e dua na nomudou masu ni vakavinavinaka. Vakalesui tiko na cecere, na lagilagi, na dokai me nona tiko ena vuku ni noda mai combine cell tiko ena Vukelulu na bogi vinaka nikua. Jiova na Tama ni yaloi keimami, keimami vakavinavinaka na bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga nomuni veivakarautaki na bogi nikua. Rawa ni keimami donuya tale mai e dua na yakavi talei vakaoqo na kena irairai ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veimaroroi mai na siga nikua. Keimami a tataunaka na neimami bula ki vei kemuni na mataka nikua. Keimami a tataunaka Turaga mo ni veitaqomaki, mo ni veimaroroi. Keimami mai dabe na bogi vinaka ni siga edaidai. Keimami raica lesuva na neimami bula, neimami lakolako, keimami rawa ni kaya ni keimami bless-taki na yakavi ni siga edaidai, ni keimami vakararavitaki tiko na bula ki vei kemuni na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veimaroroi, nomuni veitaqomaki. Vinaka vakalevu Turaga na vei ira era vakarorogo mai, vei ira era sarasara mai na yakavi ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinaka Turaga nomuni veitaqomaki tiko ki na bula vakayadudua. Keimami dabe rawa tale tiko na yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni keimami vakarau tale tiko me keimami soqoni na bogi vinaka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinaka Turaga na tukuni yalo, vaka tale ga kina na nomuni vosa keimami na rogoca na yakavi ni siga edaidai. Dou vakayacori tale tu ga na veimasulaki. Sa vakavinavinaka Turaga ni na veisotavi Turaga na loma ni vica na aua keimami na veirogoci domo tiko yani kina ena bogi ni siga edaidai. Me laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki na yacamuni. Masu tiko ena vakavinavinaka. Sega tale ni dua na yaca ni ceguva na soqoni vinaka oqo. Masu ena vukumuni ga o Jisu, sa yaco me neimami iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni. Vakacobocobo mada ga vua na Turaga na vanua cava eda dabe tiko mai kina ena bogi vinaka ni siga edaidai. Au taura tiko na gauna vinaka oqo ena vuku ni New Methodist Christian Fellowship, vaka tale ga kina na qase levu, na vuvale vakaveiliutaki, na yakavi vinaka ni siga edaidai, me keitou veikidavaki tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi vinaka nikua. Na vanua cava eda sema tiko mai kina, vei keda na sega tiko beka ni lewe ni lotu ni New Methodist, sa taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tiko yani. Vakavinavinakataki vakalevu na Kalou ena nomuni dau taleitaka, marautaka, vakamuria na porokaramu na veisiga kece sara. Vaka tale ga kina vei keda eda sema tiko beka mai na Mai TV, na vanua cava ni na qai lai sarava tiko yani kina na iyaloyalo oqo se na combined cell group, na veivukelulu. Sa toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi vinaka ni siga nidai. Sega tale ga ni guilecavi vei kemuni o ni vakarorogo tiko mai na taudaku kei Viti, ni sa lai tu vakacakacaka, vaqito, vagade. Toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tiko yani, vakabula tiko yani ena noda vanua lomani o Viti, ki na nomuni vale, ki na vanua cava ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni siga nidai. Sega tale ga ni guilecavi meu veikidavaki tiko ena vei kemuni kece sara na lewe ni lotu na New Methodist Christian Fellowship, ni sema tiko mai na bogi vinaka ni siga nikua, vakarorogo tiko beka mai vaka na loma ni nomu zone, combined zone tiko beka na cell group na yakavi nikua, vaka tale ga kina vei keda da tiko na worship center. Toro tiko na gauna vinaka oqo meu kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi vinaka nikua. Smile mada ga vei koya toka e yasamu, tukuna vei koya, rairai bulabula vei au iko ena bogi vinaka ni siga nidai. Koya gona na turaga kei na marama, na noda soqoni, noda combined cell, na vanua eda na vakarau meda na rogo tukuni yalo tiko, rua tiko vei keda na tukuni yalo, vaka tale ga kina na teaching mai vua na noda qase levu, vakayacori tiko na yakavi vinaka ni siga nidai. Oti ya na veimasulaki. Kevaka o sema tiko mai na nikua, dua beka na tauvimate, sega ni beka ni lewe ni lotu, vakarorogo tiko mai, kakua ni biubiu, sarasara tiko mai ni na cava na program oqo, na vakayacori na veimasulaki, mo na bula o iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, se dua beka na wekamu e tauvimate tiko na yakavi ni siga nidai. Nanamaki tiko mai na program oqo, sega wale ga ni ko na rogo tukuni yalo, sega wale ga ni ko na rogo Bible study, na masulaki tale ga na nomu tauvimate ena yakavi vinaka ni siga nidai. Koya gona sa veikidavaki tiko yani na vei worship center kece, vakarorogo tiko beka mai na nomu worship center i Viti, vaka tale ga kina mai na veiyasai vuravura, vakarorogo tiko mai na bogi vinaka ni siga nikua, sa vakabula tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi vinaka ni siga nidai. Au na sega ni toro vakabalavu tiko na gauna ena yakavi vinaka nikua ni bera niu na sureta tiko na imatai ni tukuni yalo ena yakavi nikua. Eda vakavinavinaka vakalevu ni ra bulabula tale tiko ga na noda veiliutaki, na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship. Toro tiko na gauna vinaka oqo meu kidavaka tale tiko ga na nodra bula, nodra matavuvale ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi vinaka ni siga nidai. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, sega li ni talei na yakavi vinaka nikua ni da mai donuya tale e dua na gauna ni rogo tukuni yalo, rogo vosa ni Kalou mai vua na nona tamata ena bogi vinaka ni siga nikua. Au na kidavaka tiko na imatai ni tukuni yalo ki vei keda na yakavi vinaka nikua, Associate Senior Pastor James Kaufefe, cavutu mai na koro Arovudi, na yanuyanu o Ovalau, ena yasana o Lomaiviti. O talatala e vakawati tiko vei Va Kaufefe, tolu tiko na isolisoli, ka cakacaka tiko vaka Assistant Site Supervisor ena Smart Essential Security Service. Veiqaravi tiko talatala ena Nabua Rua Zone ena yakavi vinaka nikua. Da vakasausau vua na Turaga ni da kidavaka tiko na nona bula, me na mai vatusa tiko vei keda na vinaka ni Kalou ki na nona bula, nona matavuvale ena bogi vinaka ni siga nidai. Kaya vei keda na vosa ni Vola Tabu ena yakavi vinaka ni siga nikua, na Same 127, na tikina e 1 kei na tikina e 2, e vaka tu gona na kena rogo. Kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, sa oca wale ko ira sa tara. Kevaka sa sega ni vakatawa na koro ko Jiova, sa yadra wale ko koya na ivakatawa. Sa sega ni yaga ni ko sa sue ena mataka, berabera ni vakacegu tiko, kania tu ga na madrai ni oca. Ena mataka vinaka ni siga nidai, na siga bogi vinaka ni siga nikua, o koya e vakamoceri ira ga sa lomana ena bogi vinaka ni siga nikua. Kaya vei keda na Joni 10:10, sega wale ni lako me dau butako, me butako ga, ravuravu, vakarusa. Ia lako mai na Gone Turaga o Jisu me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara ena yakavi vinaka ni siga nikua. Taumada au via vakavinavinakataka na Kalou levu ena nona ituvatuva, na Yalo Tabu levu ni Kalou, me nona veivakarautaki, rawa ni vakatara meu mai duri tale ena tavata vinaka oqo, meu mai tukuna ga na vinaka ni qaravi koya se na kena vinaka ni soli na bula vua ena yakavi bogi vinaka ni siga nikua. Au vakavinavinaka tale ga na bula vakaveiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo, emeni, se qase levu, vaka tale kina Madam Global Director, ena kena tu na veivakabauti ni rai ni dua na bula e biligi, dua na bula e dusi, dua na bula e lolovira, sega ni taucoko, polopoloa, duka veluvelu na kena vakasisila taucoko, emeni. E rawa ni tu na veivakabauti mo rawa ni mai duri ke, mo mai bolea tu ga e dua na tukuniyalo, o na mai tukuniyalo kina, emeni, ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataka na bula ni veiqaravi, na nodra bula noqu itubutubu na veisusu, rau vakayacora me yacova mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Bula tale ga ni matavuvale, vakavinavinakataka ena yakavi vinaka ni siga nikua. Bula ni radini na nodratou bula na gone, emeni, ena kena tokoni tu na bula me rawa ni qaravi tu ga kina vakavinaka na itavi ena bogi vinaka ni siga. Au sega tale ni dau guilecava meu dau vakavinavinakataka na nodrau bula noqu nei, noqu momo, emeni, na kena tokoni tu na bula, na gauna keitou cavu ikalawa kina, emeni, levu ra riba, Levu ra vosa, levu ra dusi. Ia o rau qai vaka me rau sapotaka tu, qai rau kaya tu ga mo rau vei keirau. Kevaka sa koya oqori na kaci ni Kalou ki nomudrau bula, ia drau vagumatua sara ena bogi vinaka ni siga nikua. Haleluya. Sega ni vabalavu vei keda na bogi vinaka ni siga edaidai. Emeni. Au na via tukuni yalotaka ga, emeni, na draki ni bula au a susu mai kina kei na nona veisotavi na Kalou ki na noqu bula kei na bula matavuvale ena bogi vinaka ni siga nikua. Emeni. Au a cavutu mai na koro, au sa cavuti oti ena bogi vinaka ni siga nikua. Na tamaqu e koya e turaga iVakatawa. Tinaqu o koya e dau vunau. Emeni. Au susugi cake mai, tubu cake mai ena lotu Wesele ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Emeni. Au kila na cava na masu. Emeni. Au kila na cava na wili Vola Tabu, na tuberi ena ivakavuvuli vakalotu. Ia kena iseva ga niu a susugi, emeni, au a susu tu ga mai Lautoka ena dua na bareki vakamatanitu e voleka tu na bareki ni mataivalu toka e Lautoka. Emeni. Au susugi kina na bula vakabareki keda kila vinaka. Emeni. Tu kina na veidraki ni bula duidui kece ga keda kila ena bogi vinaka ni siga edaidai. Au a qai biuta na ivakavuvuli rau tuberi au kina o tamaqu kei tinaqu. Au qai ladeva na ivakavuvuli, au a mai lako curuma ena noqu a bula voli tu kea. Emeni. Ena bogi vinaka ni siga edaidai, na veidraki ni bula cava ga iko kila tiko qori na wekaqu, au sa tekivu meu tovolea tu. Emeni. Primary school, au sa tekivu vagataka tu na ka au sega ni dau vagataka. Secondary school, toso cake. Au sa nanuma de sa koya sara tu ga na bula ena bogi vinaka ni siga edaidai. Emeni. Au sega ni kila ni sa tekivu me vakamatabokotaka tiko na noqu bula na tevoro ena veika sa vakacaka tiko kina ki na noqu bula ena bogi vinaka ni siga nikua. Au toso cake sara lai vuli, emeni, ena primary school mai na Lautoka Fijian School. Toso cake yani lai vuli ena Natabu High School, lai vuli sara ena koronivuli veivakatorocaketaki na ka ni lotu. Emeni. Nanuma o tamaqu me kauti au i kea meu vinaka kina. Emeni. Sa qai toro cake ga noqu toro sobu ena bogi vinaka ni siga nikua. Haleluya. Au lai vuli vale FIT. Emeni. Ena bogi vinaka ni siga nikua, bau lai cakacaka tu ena bogi vinaka ni siga edaidai. Yaco na gauna meu lai vakamatavuvale sara. Ia na sega ni dua vakadua na veisau, e dua tu ga na draki ni bula. Vakaveitalia tu ga na bula, vakavuruvuru tu ga na bula ena bogi vinaka ni siga edaidai. Yaco dua na stage ni bula. Emeni. Haleluya. Iko kaya tiko qori na drugs, tu cake tu ga e dua drugs tale ga ena bogi vinaka ni siga nikua. Au sega wale ga ni vagataka, au volitaka, au tea niu via raica se vakacava tu na irairai ni vunikau oqo ena bogi vinaka ni siga edaidai. Yaqona ni valagi, yaqona ni Viti, tu cake tale tu ga oqo e dua. Na vakaveitalia ni bula, na lasa, iko kila tiko qori, tu cake tale tu ga oqo e dua ena bogi vinaka ni siga nikua. Yacova na gauna me yacova dua na standard ni bula ka voro kina na bula noqu matavuvale ena bogi vinaka ni siga edaidai. Au biubiu, au lako mai Suva, 2010, au lako mai Suva, au mai sotava tu na lasa vakavuravura kece ga. Iko kila tiko qori, au mai lako, sega ni dua na veisau, dua tu ga vakadua na bula ena bogi vinaka ni siga edaidai. Emeni. Haleluya. Sa qai yaco na gauna, emeni, au sa kaya vei Radini, nodaru bula vakavuvale, kevaka ena vaka tiko ga oqo, emeni, ena kavoro tale. Emeni, ena bogi vinaka ni siga edaidai. Baleta cava? Baleta e sega wale ga ni mateni o tagane, keirau mateni ruarua sara tu ga vakaveiwatini ena bogi vinaka. Au sega ni madua meu tukuna, baleta cava? Qo na ka e vesuka tu na neirau bula na tevoro ena bogi vinaka ni siga edaidai. Emeni. Au sa mani tukuna vei Radini, kedaru me daru sa na qara mada na Kalou me na vinaka kina na bula nodaru matavuvale. Qai kena isau mai vei Radini, kevaka iko sa via lotu, iko lotu mada ga yani o iko. Au na qai waraka ga na gauna ni Kalou ki na noqu bula ena bogi vinaka ni siga nikua. Ia dua na ka levu qai vakacaka kina na Kalou. Emeni. Au taubale tiko ga dua na gauna ni gaunisala, au qai kaya tiko na Turaga, Turaga, na gauna cava tale beka au na rogoca kina na dina ni vosa, se gauna cava tale beka au na curuma kina na nomuni vale ena bogi vinaka ni siga edaidai. Oti ga e rua na macawa keirau sota kei Radini, sa tukuna o koya vei au, au sa sureti tu ena dua na vanua. Emeni. Na veigauna kece ga dau mai tukuna vei au Radini sureti, sureti ga na ka vakavuravura. Ia oqo e veisau vakalailai. Sa mai tukuna o koya vei au ni sa sureti ena dua na cell group. Emeni. Ena bogi vinaka ni siga nikua. Lako o koya, lesu mai, tukuna o koya ni marautaka. Emeni. Oti ga e rua na macawa sa tekivu me tukuna o koya vei au, dua na italatala kei na vica na cauravou sa tekivu me ratou veisiko tiko mai ena loma ni matavuvale ena bogi vinaka ni siga nikua. Haleluya. Keitou mani mai lako tu ni lakolako oqo. Emeni. Haleluya. Na veiwekani, na bula ni vakavuravura se tu vinaka sara tu ga, se vodo sara tu ga na draki ni bula makawa. Emeni. Au mai lako tu ni lakolako oqo na bogi vinaka ni siga nidai. Io, qai vakavulica noqu bula na Kalou. E rua na vakacalaka levu e qai yaco vei au. Emeni. Au sega ni madua mo tukuni ke. Emeni. Baleta cava? Mo butuka sobu kina na ulu ni tevoro ko veivakatotogani tu mai ena dua na gauna balavu ena bogi vinaka ni siga nikua. Emeni. Haleluya. Au a vakavuravura tu ga. Emeni. Qai dua na vakacalaka, au qai lai moce ena seli Nabua. Emeni. Haleluya. Io, na gauna au sa lai moce kina kea, au sa qai vaka tale mai qo, sega ni kavoro tale noqu bula ni matavuvale na baleta na bula ni mateni. Sa kavoro sara noqu bula ni matavuvale baleta niu sa mai sogo tu qo na seli. Ena bogi. Io, qai vakavinavinakataka na Turaga ni solia vei au e dua na marama qaqa. Na gauna e lako yani kina ko lai raica na seli, qai tukuna o koya vei au, qori sega ni cavacava ni bula. Qori dua tale matanikatuba kei na dua na bula. Iko masu tiko ga mai na seli, au masu tiko mai vale. Kedaru na sarava, kedaru na raica na ka ena vakacoka kina na Kalou ena bogi vinaka ni siga nikua. Emeni. Au mani masumasu tu ga na seli ya, au vesu vata tu kei iratou so na gone era toba na karasi mai Kadavu. Emeni. Era kitaka toka mai dua na yasana, ra kaci mai. Au sa vakavinavinaka tu ga yani. Au sa saga tiko mada ga meu vakatusa tiko noqu bula vua na Kalou, baleta niu vakadinadinataka niu a cala dina na bogi ni siga. Emeni. Mataka lailai au se moce tu, sa ratou kacivi au na ovisa. Au sa lako yani, sa lai dabe. Ia noqu statement e se dola tu. Ia ratou kaya mai o ratou vei au, keitou vakavinavinaka vakalevu ni ko sa guilty-taka na ka qo. Ia na ka ga keitou via kaya vei iko, sa discharge. Ia tukuni vei au na siga, na bogi ni Vakaraubuka, o yau meu moce tiko me yacova na mataka ni Moniti meu qai lai veilewai. Emeni. Ia na mataka ni Vakarauwai, na mataka ni Vakarauwai sa veisau tale. Sa tukuni vei au, sa discharge nomu kisi, iko lako lai raici manager, drau lai veitalanoataka cava tale me na qai caka ena bogi vinaka ni siga nikua. Emeni. Haleluya. Oti au mai cakacaka tale dua tale vanua. Emeni. Au sarava, au raica tu ga na liga ni Kalou ni yavala ena bogi vinaka ni siga nidai. Vakacalaka tale. Ena bogi vinaka ni siga nikua sa oti na vakacalai, na vakacalaka ya. Sa qai dua na cauravou keirau veikilai vinaka sara ga. Koya vakabani. Tukuna koya vei au, iko solia ga mai nomu ivola nikua. Iko job ni mataka. Emeni. Au solia vua noqu ivola. Haleluya. Sa oti e dua na macawa au qiri yani, tukuna koya vei au, bai keitou se vaqara tu ga qo na vanua mo lai job kina. Emeni. Na bogi vinaka ni siga nidai. Kena ikarua ni macawa, siga Vukelulu. Emeni. Se bera ni kama kina na MH. Haleluya. Vunau tu kina na tamata qaqa ni Kalou. Parofita tiko ni gauna oqo. Qase levu ni soqosoqo lotu. Na bogi ni Vukelulu ya. Au sega vakadua ni guilecava. Baleta cava? Baleta na vunau e vunautaka koya, na vosa ni Kalou ya, e voqa sara tu ga i qara daligaqu. Ena bogi vinaka ni siga nidai. Ulutaga tiko ena bogi ni siga. Au sega tale ni guilecava rawa. E kaya tiko vaqo o koya, kevaka iko sa via qarava na Kalou oqo, qaravi koya ga vakayalo ka vakaidina. Ena bogi vinaka ni siga nikua. Sa vosa tu ga o koya, au sa duri tu kea. Sa vosa sara tu ga mai vei au. Emeni. Baleta ga ni vodo tu na viavia levu kei na dokadoka kei na qaciqaci ya. Au qai va na daku. Sa kaci mai o koya, iko tiko i ke, iko sa backslide, iko sa malumalumu. Cabe cake mai. Au qai va na daku, au qai taubale. Io, na noqu taubale tu ya, na vosa ni Kalou ya e voqa tu ga i qara daligaqu. Ena bogi vinaka ni siga nikua. Au lako lai moce. Emeni. Au yadra na mataka lailai, se ratou moce i vale, au sa yadra tu, au sega ni kila cava au yadrataka tu. Emeni. Na gauna au yadra kina, na voqa ni Kalou, na domo ni voqa ni Kalou e voqa tu ga mai qara daligaqu. Emeni. Au lai tu i na valenikuro, au sa veivukiyaki. Emeni. Au sa via lai vakatoka ti, sa sega ni rawa. Ena bogi vinaka ni siga nidai. Emeni. Se voqa tu ga vei au. Qai dua na domo, qai malumu, qai rogo tale mai, qai mami qo, raica mada rua na vakacalaka levu. Dodonu mo lako kina i valeniveivesu. O cei a qai vakabulai iko? Na siga ya, vaka ga e dua tale itukutuku ni mate tukuni vei au. Ni sa lako na wai ni mataqu, au sa vakaramusutaka, vakamalumalumutaka na yaloqu. Au qai kaya vua na Turaga, Turaga, ni qai vosoti au, ni qai sereki au. Tekivu sara ga nikua. Au sa na tekivu meu qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Au digidigi ga na mataka lailai ni Lotulevu, mataka lailai ni Vakaraubuka. Sa qai qiri tu mai koya na Turaga, sa qai tukuna o koya, keitou tale ga, keitou sa raica dua na vanua me ko cakacaka kina. Na mataka au sa qai vakadinadinataki na vosa ni Kalou ni a kaya, dua na matanikatuba sogota o koya, sega ni dua tale dolava. Emeni. Dua na matanikatuba dolava o koya, sega tale ni dua e rawa ni sogota. Ena bogi vinaka ni siga nikua. Haleluya. Na gauna au sa lai cakacaka kina, qai dua na ka levu qai yaco. Sa sega tu mada ga niu cakacaka na rua na macawa. Emeni. Haleluya. Au sa cakacaka tu i kea, oti rua na macawa, au sa tarogi koya yani, boso, kena tu na qai veisaumi gauna cava? Qai ia tale mai o koya vei au, boy, iko na oti sara dua na vula iko na qai veisaumi. Emeni. Sa dua tu mada ga na vula, rua na macawa, sega na veisaumi. Au qai vakavinavinakataka na Kalou, baleta cava? Baleta na message a lutu mai na bogi siga, sa lutu mai voqa tiko. Au meu qarava ga vakayalo ka vakaidina na Kalou levu oqo. Ena bogi vinaka ni siga nikua. Au sa qai cakava tu ga ya. Au dau suka mai na bogi, dau mai moce, dau qai waraki iratou na mission, keitou sa dau qai lako vata tu. Emeni. Na kena kauta na itukutuku vinaka, au dau muri tu ga, vakamumuri tu ga, dau lako tu ga, dau tokoni ira tu na cakacaka ni Turaga. Io, rogoca na ka au qai via kaya vei iko, e sega ni veisaumitaki au vuravura, qai veisaumitaki au tu na cakacaka lalai au yalodinataka tu me yacova sara ga na gauna au qai lai veisaumi tale kina. Ena bogi vinaka ni siga nikua. Na ka ga ra kania ira na veisaumi, keitou kania tale tu ga vakavale. Baleta cava? Baleta niu yalodinataka tu ga na noqu qarava na Kalou levu oqo. Ena bogi vinaka ni siga nikua. Kena ikarua ga, emeni, haleluya, na bogi vinaka ni siga nidai. Au via tukuna yalotaka ga, emeni, bogi nikua au mai kacivi tiko vaka ASP. Sega ni tu noqu vakanananu, sega ni tu noqu vakasama, ni dua na gauna ena mai vaka tu oqo. Rogoca, vanua iko vakarorogo tiko mai kina. Tu cake tale tu ga oqo e dua e dau kaseta tu na isoqosoqo lotu oqo. Emeni. Haleluya. Au sega ni dau taleitaka tu na isoqosoqo lotu vinaka. Au dau vakasesewana sara tu ga. Emeni. Haleluya. Dua na gauna keitou sa lotu tu na kere stand. Sa qai vunau tiko na tamata qaqa ni Kalou, sa qai kaya tiko o koya, vei iko, iko vakarorogo tiko mai. Emeni. Iko dau kaseta tiko, iko dau dusia tiko. Dua na gauna iko na mai qase lotu. Dua na gauna iko na mai talatala. Emeni. E sega wale ga niu talatala. Au sa bau mai ASP sara tu ga ena bogi vinaka ni siga. Na ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena bogi vinaka ni siga. De dua iko tiko mai tuba, iko vakalelewa tiko mai, iko dusi tiko, iko vakaseta tiko mai na matavuvale oqo. Emeni. Haleluya. Rogoca. Iko na sega ni tara na dina ni iko tiko mai tuba qori. Lako mada mai loma oqo, curu mai loma oqo, iko na mai qai vakila na cava na bula dina ni qaravi Kalou ena bogi vinaka ni siga nikua. Haleluya. Au via bolea ga na bula na bogi nikua, na bula ga ni cakava tu na cakacaka ni Turaga, yalodina tu ga so na ka lalai. Emeni. Cola tiko na tent ena vanua ni veivakalotutaki, lai tara kina. Emeni. Haleluya. Cakava tu ga so na setup lalai. Emeni. Na vakarau tu ga na zone ena mataka vinaka ni siga nikua, na bogi vinaka ni siga nidai. Haleluya. Au qai sarava, au qai raica na yavaka e veivakarautaki na Kalou kei na noqu bula kei na bula matavuvale. Au bau mai kacivi tu vaka ASP, o Radini bau kacivi tu vaka senior manager. Emeni. O rau na cauravou, rau qase. Emeni. Rau sa veiqaravi tale tu ga na Mai TV ena bogi vinaka ni siga nidai. E rua ena ka ga e rawa ni cakava tiko na Kalou ena bogi vinaka ni siga nidai. Sega ni tu noqu vakanananu, sega ni tu noqu vakasama, sega niu tadra. Emeni. Haleluya. Ia ga na ka e rawa ni cakava na Kalou ena bogi vinaka ni siga nikua. De dua iko vakarorogo tiko mai na bogi vinaka ni siga nidai. Cava na draki ni bula iko lako curuma tiko? Tavutu, tao, iko sa tukuna sa sega ni rawa, iko beka sa biligi, tu cake tu qo e dua e biligi. Sa sega ni rawa na vuli, sa qai tukuna vei au tamaqu me sa dua noqu isele kava, dua noqu mativa, meu lako lai teitei na koro. Ena bogi vinaka ni siga nidai. Ia au qai vakavinavinakataka, baleta cava? Baleta na ituvatuva ni tamata, ia dua tani ituvatuva ni Kalou ena bogi vinaka ni siga nidai. Au bolea ga e dua na bula iko vakarorogo mai nikua. Draki ni bula cava iko lako curuma, tavutu, tao beka, emeni. Bula beka vakavuvale, drakidrakita ni bula, tu qo e dua, sotava na dredre. Haleluya. Keirau dau veitalanoa, kaukauwa na veitalanoa, lako na liga, vuka na itavuteke. Haleluya. Na bogi vinaka ni siga nidai, na kuro. Emeni. Haleluya. Vakavinavinaka vua na Turaga ni sa mai yaco e dua na gauna. Emeni. Haleluya. Ni bula na Karisito. Emeni. Dina kina na vosa ni kaya ni dua na tamata sa tu vata kei Karisito, sa qai bula vou, sa lako tani na veika makawa, raica sara vei au. Au sega ni kaya niu sa taucoko, au kaya tiko ga na kena vakararavitaki tiko na bula vua na Kalou ena bogi vinaka ni siga nikua. Na gauna nikua qai keirau dau veiba. Emeni. Sa dau kila ga e dua sa kaukauwa, ia dua sa na vakamalumalumu ga. Emeni. Ena yakavi vinaka ni siga nidai sa sega ga ni vaka e liu ena bogi vinaka ni siga nikua. De dua iko vakarorogo tiko. Haleluya. Tavutu, vakasaqara tu beka na bula. Cauravou. Emeni. Haleluya. Rogoca. Ko tu qo volitaka, au via kaya ga vei iko ena bogi vinaka ni siga nidai, kakua ni ko cakava, baleta na kauta ga mai na vakaloloma ni bula vei iko ena bogi vinaka ni siga. Ni bera ga niu mai tinia na bogi vinaka ni siga nikua, emeni. Au na toro na gauna vinaka qo meu kere veivosoti tu ga yani kina vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, emeni. Dua beka o vakamavoataka na yalomuni, vakamavoataka na nomu bula, emeni. De dua beka, dua na gauna ya, emeni, aleluya, au vakayagataka tu e dua na ka e a sega ni vinaka ki na nomu bula. Au kerea mo na vosoti au, mo na sereki au. Ia, dua tani tale yani qo. Koya, dou tu na gauna ya, ke dou tukuna, lako mada lai vaqara kaukauwa. Emeni. Aleluya, na kaukauwa ya ko kauta tale mai na lali ni kete, lali ni ka vokavoka, malumalumu ni vakasama. Ia, dua qo na kaukauwa au sa qai tukuna yani qo, ko ka dina, ko kauta mai na bula vata kei au. Tovolea mada na bula vata kei Jisu na bogi vinaka ni siga nikua. Aleluya, baleta na kaukauwa e osivita na kaukauwa kece ga iko kila tu qori ena bogi vinaka ni siga nikua. Au vakalesuya tale vei koya na rokovi, lagilagi, na dokai me nona tiko ga ena bogi vinaka ni siga nikua. Kaya vei keda na Roma 7:20, ia kevaka kau sa kitaka na ka kau sa qai sega ni vinakata meu kitaka, sa qai sega ni koi au dina sa kitaka, na ca ga sa tiko vei au. Tukuna tiko vaqo o Paula, tamata vakaloloma koi au, o cei me na sereki au mai na vau ni mate qo? Da vakavinavinaka ni sa vakatusa oti o Joni 15:3, dou sa qai samaki ena vuku ni vosa au sa vosataka vei kemudou. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, dua beka na icaba vakarorogo tiko mai na yakavi ni siga nikua, sa tao beka, sa sega beka ni kila na cavuikalawa cava mo cavuikalawa kina. Tukuni yalo tiko nikua e dua, vakadinadina bula, na veivakalolomataki ni vu ni ca ki na nona bula, qai ciqoma o koya me nona Turaga, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Nikua sa kacivi tiko vakaitalatala qase veivuke ena Nabua 2 Zone. Na ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena bogi vinaka ni siga edaidai. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga na tukuni yalo mai rogo tiko vei keda ena bogi vinaka ni siga edaidai. Karua ga ni tukuni yalo, au taura tale tiko na gauna vinaka qo niu bera ni sureta tiko na karua ni tukuni yalo, veivakauqeti tale tiko vei keda, kevaka o vakarorogo tiko beka mai na bogi nikua, tauvimate tiko, dua beka e davo tiko i valenibula, vakabauta tiko na Kalou na yakavi ni siga edaidai, ni ko na rogo vuna oti na vakayacori tiko na veimasulaki, vakabauta ni Kalou ena veivakabulai ena bogi vinaka ni siga edaidai. Vakaveikidavaki tale tiko vakadua, vakarorogo mai vale, na loma ni worship center, vakatalega kina na zone beka sema tiko mai na bogi vinaka nikua, Vanua Levu, na veivanua cava eda sema tiko mai kina na bogi vinaka nikua, ni sa kidavaki tiko na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi vinaka ni siga edaidai. Kidavaka tiko na ikarua ni tukuni yalo vei keda ena bogi vinaka nikua, Senior Pastor Tevita Balewai Rakabu, talatala e vakawati vei Tokasa Rakabu, va tiko na isolisoli, cakacaka tiko vaka full time ena loma ni soqosoqo lotu, cavu tiko mai o talatala na koro Naimalavau, Nakelo, mai Tailevu, ka veiqaravi tiko na Tailevu South Zone ena bogi vinaka ni siga edaidai. Da kidavaka tiko na bula na bogi nikua ni mai tukuni yalo tiko vei keda na yakavi vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Emeni, au vakavinavinakataka na Turaga na yakavi tale ni siga edaidai ni rawa ni soli na platform vinaka oqo. Aleluya, meu tukuna na vinaka, na talei ni qaravi Kalou na noqu bula kei na noqu matavuvale. Ni bera niu tukuna na vinaka ni Kalou, taumada au vakavinavinakataka na Kalou levu na Yalo Tabu ni solia tu vei au na bula. Rawa ni vaqo na kena irairai na yakavi vinaka nikua meu mai duri ena siga vinaka nikua meu tukuna na vinaka ni Kalou. Sega wale ga ya, au vakavinavinakataka na bula ni veiliutaki, na bula ni soqosoqo lotu. Sa qase levu, vaka kina vakarorogo tiko beka mai o mema ena siga vinaka nikua. Taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na nomudrau bula ena vuku ni veivakabauti drau solia ki na platform oqo meu mai duri, meu mai tukuna na vinaka ni Kalou ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava na nodratou bula na veitinani. Aleluya, ratou vakarorogo tiko mai na siga vinaka nikua. Na bula ni Radini, ratou bula na gone. Taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na nomudou bula ena vuku ni veitokoni, ni kena qaravi tiko na cakacaka ni veikacivi na Kalou ena siga vinaka nikua. Aleluya. Sega ni guilecava na nodrau bula na itubutubu, dina ni rau sa mai kauta ni nodrau bula, au vakavinavinakataka. Rua rau dau tutaka na lotu i Jisu ena siga vinaka nikua. Rau veiqaravi ruarua vakadauvunau. 20 vakacaca na yabaki nodrau dauvunau. Aleluya. Na vua ni nodrau qarava na Kalou mai duri tu kina ena yakavi tale ni siga edaidai. Aleluya. Au na tukuna ga vakalekaleka na vinaka, na talei ni qaravi Kalou ena siga vinaka nikua. Au sa mai kacivi tiko vaka full time ena siga vinaka nikua. Aleluya. Dua cakacaka mai va na otela. Aleluya. Sega wale ga ni cakacaka ga wale ga na otela. Au tara na kena itutu ena vuku ni veiqaravi au veiqaravi kina ena loma ni valenikuro. Aleluya. Kau vakavinavinakataka na Kalou. Aleluya. Na siga vinaka nikua ni dua e tukuni ni cakacaka va na otela. Aleluya. Kemuni sa rawa ni taura rawa. Baleta na ka kece e tiko na loma ni otela. Na gunu, aleluya, na kena marau vakavuravura e tiko tu caka na loma ni otela ena siga vinaka nikua. Aleluya. Oqo e vakavinavinakataka na Kalou ena siga vinaka nikua. Na gauna au cakacaka tiko na otela. Aleluya. Voleka mai ni mai kavoro vakarua na neirau bula vakamatavuvale. Aleluya. Otioti ni neirau veitalanoa sa ulataki mataqu na ki, na mama ni vakamau ena siga vinaka nikua. Aleluya. So ra dau tukuni yalo, ra dau kaya vaqo, ni liu mai o Radini na loma ni soqosoqo lotu. Aleluya. Io, au veiduidui vakalailai. O au sara ga au liu mai va na soqosoqo lotu. Baleta niu raica na bula keirau bula kina vakaveiwatini. Au kila ni na Kalou ga e rawa ni rawata. Aleluya. Au veiqaravi mai ena lotu au tiko kina ena siga vinaka nikua. Aleluya, au dau vunau ena kena, aleluya, na kena valenilotu, au vakavinavinaka vua na Kalou. Aleluya. Ia na bula i vale e kila ga na Kalou ena siga vinaka nikua. Aleluya. Aleluya. Ena yakavi tale ni siga edaidai au vakavinavinaka vua na Kalou. Aleluya. Au qai cakava e dua na digidigi. Aleluya. Mai na 2007 au sa tekivu vakamuria na soqosoqo lotu vinaka oqo. Emeni. Mai na 2009 keirau sa qai vakadeitaka, keirau sa qai vakadeitaka vakaveiwatini me keirau sa mai muria na ilakolako oqo ena siga vinaka nikua. Au a liu ga mai. Aleluya. Emeni. Ena soqosoqo lotu vinaka oqo. Au a vakamuria mai na gauna ya se caka tiko na lotu. Aleluya. Na rara ni qito levu oqo i Suva ena siga vinaka nikua. Aleluya. O ratou radini qai ratou cakacakataki iratou ga mai muri. Aleluya. Oqo e vakavinavinakataka na digidigi au a digidigi kina. Aleluya. Na siga vinaka nikua. Aleluya. Sa mai lotu radini, ratou mai lotu na gone na siga vinaka nikua. Aleluya. Emeni. Au vakavinavinakataka kina na Kalou baleta ni kevaka meu a sega ni cakava na digidigi ya, au vakabauta ni warai ni vaqo na kena irairai. Au sa mai kacivi vakaitalatala qase ena siga vinaka nikua. Aleluya. Kau vakavinavinaka kina e dua na ka e cakava na Kalou, na bula veisau. Emeni. Aleluya. Ni rau bula vakamatavuvale. Levu na gauna keirau cakacaka ruarua, keirau vakaitutu ruarua ena vanua ni rau cakacaka. Ena siga vinaka nikua, ni tekivu me lailai na ilavo. Aleluya. Sa tekivu na veiba. Ia keirau qai vakavinavinaka na Kalou. Aleluya. Keirau sa mai full time ruarua ena bula ni soqosoqo lotu. Au qai vakavinavinakataka na Kalou. Sa mai kacivi tu vakaitalatala qase ena siga vinaka nikua. Aleluya. Au via challenge saka tiko kina dua na taciqu, dua na ganequ, dua beka na italatala. Iko sa qaravi Kalou beka mai vakabalavu. Kacivi tiko beka ga vakaitalatala ena siga vinaka nikua. Aleluya. Noqu bula au dau taleitaka na bula ni veiqaravi ena soqosoqo lotu. Aleluya. Au dau taleitaka mo dau vakani ira na tamata ni Kalou ena noqu vale. Aleluya. Ena siga vinaka nikua. Na gauna sa tekivu basika kina, sa tekivu mo kacivi vakaitalatala. Aleluya. Ena siga vinaka nikua sa tekivu na veiqaravi. Aleluya. Noqu cakacaka tu ga mo dau raviti ira na tamata ni Kalou era dau lesi yani. Aleluya. Me ra mai veiqaravi ena worship center. Aleluya. Na veika kece. Aleluya. Na talairawarawa, na vakarorogo. Ena siga vinaka nikua. Na veika kece ra dau cakava, ra dau gadreva me caka ena loma ni zone. Aleluya. Au dau tu raviti ira. Aleluya. Keirau dau tu raviti ira vakaveiwatini ena siga vinaka nikua. Na kena sagai me tutaki tiko na cakacaka ni Kalou ena siga vinaka nikua. Ko vakasamataka dua na gauna. Aleluya. Caka tiko na Eastern Combine. Aleluya. Nausori. Aleluya. E caka mai na allocation vakazone. Aleluya. Emeni. Au sa tukuna vei Radini, iko solia kece na ilavo. Aleluya. Au qai vakasamataka na Siga Tabu ya. Aleluya. Dua na ka na vunitaka na noqu wai ni mataqu. Aleluya. Baleta e dua na kuro stew e vakatakata vakarua, sa bulagi, e vakatakata vakarua me rawa ni ratou kania tiko na gone. Ena siga vinaka ni kena sagai tiko ga me tutaki tiko na cakacaka ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena siga vinaka nikua. Na cola tent. Aleluya. Emeni. Aleluya. So na gauna ra sa vakasigalevu na veimatavuvale. Aleluya. Sa qai tekivu tiko me kau na tent, me lai maroroi. Aleluya. Ena siga vinaka nikua. Aleluya. So na gauna caka na veivakalotutaki, so na veivanua eso. Ra gole taucoko na tamata, au dau moce tu i kea. Meu qai yadrava tu na tent. Aleluya. Na veiyayani kece ni soqosoqo lotu. Au qai vakavinavinakataka tiko na Kalou. Aleluya. Au sa mai kacivi tu vakaitalatala qase ena siga vinaka nikua. Dua beka na taciqu, dua beka na ganequ, vakarorogo tiko ena siga vinaka nikua. Sa balavu beka na nomu veiqaravi. Iko sa kaya beka, aleluya, ena yakavi tale ni siga nikua. Aleluya, sega beka ni ko raici beka na siga vinaka nikua. Na Kalou e wananavu tu na nomu bula ena siga vinaka nikua. Kakua ni ko guce, kakua ni ko suka ki muri. Cakava tiko ga na itavi ena siga vinaka nikua. So na gauna, kila ga na Kalou na ka e laukana na loma ni vuvale. Baleta ni sa liutaki tu ga na cakacaka ni Kalou ena siga vinaka ni siga nidai. Au challenge saka tiko dua na bula ena siga vinaka nikua. Au sa mai kacivi tiko vakaitalatala qase ena siga vinaka nikua. Kau vakavinavinakataka kina na Kalou. Mai na loma ni tou matavuvale, o tukaqu ga a ivakatawa ena siga vinaka nikua. Au sa mai kacivi vakaitalatala qase, au bless taki na noqu bula ena siga vinaka nikua. Sega wale ga na lewe ni na neitou bula vakamatavuvale. Koya qase duadua sa mai fomu 6 tiko qo. Koya kena ikarua sa fomu 4 ena siga vinaka nikua. Qai au raica na nodrau bula ena siga vinaka nikua. Dua na ka au vakavinavinakataka kina na Kalou, na nona veimaroroi ki na neitou bula vakamatavuvale. Aleluya. Rau sa mai veiqaravi vaka auditors ni soqosoqo lotu ena siga vinaka nikua. Kau vakavinavinakataka kina na Kalou. Niu raica so na cauravou, so na gone yalewa era taleitaka na bula vakavuravura, na gunu, na kana tavako ena nodrau yabaki ni bula na luvequ ena siga vinaka nikua. Kau qai vakavinavinakataka na Kalou na nona maroroya tu na neitou bula. Rau sa mai veiqaravi ena soqosoqo lotu ena siga vinaka nikua. Sega wale ga na siga Lotulevu, na loma ni macawa sa oti, mai keyboard tiko kina na luvequ, e kalasi 6 tiko ena na kalasi 8 tiko ena siga vinaka ni siga nidai. Aleluya, na Ark of Hope. Au qai vakavinavinakataka na Kalou. Aleluya. Sa qai vo tiko ga koya gone duadua ena siga vinaka nikua. So na gauna au dau veiwalitaka vei Radini, kevaka e dau caka na tomitomi mai HQ, me kau tale ga na gone qo me tou lai cakacaka vei Jisu ena siga vinaka nikua. Na ka qai cakava na Kalou na wekaqu ena siga vinaka nikua, au challenge taka na bula ena siga vinaka nikua. Na gauna mai caka tu kina na cegu na cakacaka ena vuku ni COVID ena siga vinaka ni siga nidai. Aleluya. Sa yaco mai dua na qiri meu gole sara yani Qio Levu. Aleluya. Mo lai butuka e dua na qele e 5 na eka ena siga vinaka nikua. Na ka e rawa ni cakava na Kalou na wekaqu ena siga vinaka nikua. Au sa mai kacivi tu ga full time ena siga vinaka nikua. Keirau cakacaka, keirau full time vakarau vakaveiwatini. Au sa duri tu na delana, au sa rai sobu, au sa raica tu na 5 na eka oqo ena siga vinaka nikua na wekaqu. Haleluya. Sega ni sauma kina e dua na ka ena siga vinaka nikua. Na macawa rua sa oti, au tukuni yalo tiko mai Ratu Cokobau vei ira na tamata cakacaka, au qai challenge-taki ira, o kemuni ni cakacaka. Au vakabauta na vica na macawa sa oti kemuni ni cegu taucoko. Haleluya. Au qai vakavinavinakataka na noqu Kalou na gauna ya. Haleluya. Dua sara. Haleluya. Keitou se sota sara na neirau vakamau. Qai qiri tu mai na gauna ni leqa ena siga vinaka nikua. Haleluya. Na gauna tukuni tiko ni au qai challenge-taki ira tu mai Cakobau ena siga vinaka nikua, au kaya tiko vaqo. Haleluya. Na rua na macawa sa oti, na gauna au tukuni yalo tiko kina oqo vei kemuni mai Ratu Cokobau ena siga vinaka nikua. Na gauna au tukuni yalo tiko kina oqo, sa cakacakataki o ira na cakacaka i ka kei na kedra sau ni cakacaka ena siga vinaka. Ka ga e rawa ni cakava na Kalou, au challenge-taka dua na bula ena siga vinaka nikua. Haleluya. Kevaka iko sa raica na nomu veisomi sa taki veiyaga, tovolea mada na Jisu, keitou mai tukuni yalotaka tiko ena yakavi vinaka nikua. Tovolei iko mada, iko na qai sarava. Au sa full time, au qai raica tiko na cakacaka ni Kalou kina neitou bula. Kevaka sega na Kalou, au sega ni lai butuka tu na qele ya ena siga vinaka nikua. Au challenge-taka dua na bula. Dua beka e vakarorogo mai, dua beka na liuliu ni vuvale, iko sa raica na nomu vola ni veisomi sa taki veiyaga. Tovolei Jisu mada ena siga vinaka nikua. Au vakalesuya tale tiko vua na cecere, na rokovi, na dokai me nona tiko ga ena yakavi tale nikua. Haleluya. Joni 15:16, dou sa sega ni digitaki au, sa digitaki kemudou, ka lesi kemudou mo dou lako ka vua, ka me tiko tale ga na vuamudou. Ka ga au na kerea vei Tamaqu ena yacamu, dou na kitaka ena yakavi vinaka nikua. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, rogo tiko vei keda e rua na tukuni yalo mai vei rau na nona tamata. Na ka ga e rawa ni cakava na Kalou. Matai ni tukuni yalo, vuka na tavuteke. Karua ni tukuni yalo, sa vuka sara na mama. Nodrau digitaka me nodrau Turaga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Rau sa mai tukuni yalotaka tiko na nikua na veimaroroi kei na veikaroni ni Kalou ki na nodrau bula, ki na nodrau matavuvale ena yakavi vinaka ni siga nidai. Na vanua cava o sema tiko mai kina, na vanua cava o sarasara tiko mai kina, sega ni vakacala ka nomu sema tiko mai na yakavi ni siga nikua. Da qai vakavinavinaka ni kaya tiko na vosa ni Kalou na Same 105, 109, na bogi vinaka ni siga nikua, na nomuni vosa dina ki na yavaqu, ka rarama ki na noqu sala ena yakavi vinaka nikua. Vakadua tale na veikidavaki vei kemuni na turaga, na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, vei keda na lewe ni lotu na New Methodist Christian Fellowship, na vanua cava eda sema tiko mai kina, dolava tiko na mata ni yalomu, vakabauta tiko na Kalou ni na vosa vei keda ena yakavi vinaka nikua. Vakadua tale vei keda eda sega ni lewe ni lotu, eda sarasara tu beka ga mai na bogi vinaka nikua, rogo tiko na tukuni yalo, varogo na, sureta tiko na tamata qaqa ni Kalou ena mai Bible study tiko vei keda na bogi vinaka nikua. Vakabauta tiko na veivakarautaki na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Sega ni toro vakabalavu na gauna, sa na kidavaka sara tiko na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na vakaitavi tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Hallelujah. Oh, we praise your mighty name, Lord. Hallelujah. Vanua ga ko dabe tiko kina, se i Viti, se i vavalagi, vakatara na kaukauwa ni Kalou me curu yani. Vakatara na nona ilumu, nona iserau. Kaya na nona vosa, lewe rua ga se lewe tolu. Rua ga se lewe tolu. Lewe rua ga se lewe tolu eratou vakacavuta na yacaqu, au sa tiko ena kedratou maliwa. Vakarorogo tiko mai Vanua Levu, vakarorogo tiko mai Asivara, sarasara tiko mai na Tokalau, se vei keda na Central se na South, veiyanuyanu vakarorogo tiko mai, se bera veisau na Kalou oqo. Haleluya. Au vakila na nona ilumu niu duri tiko ena studio oqo, vakila na nona ilumu, vakila na nona iserau, vakila ni o koya sa tiko vata kei keda ena siga vinaka nikua. Vakarorogo mai Niusiladi, sarasara tiko mai Australia, Vanuatu, se o sarasara tiko mai Solomoni, vakarorogo tiko mai Toga, Samoa, vakarorogo tiko mai Hawaii, se o vakarorogo tiko mai na vanua vaka-Esia, vanua cava ga o vakarorogo mai kina, vakila, vakila. Kaya na iVola Tabu, o koya sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Kaya vei keda na iVola Tabu, kevaka e sega na vakabauta, sa dredre sara na veivinakati. Haleluya. Na wekaqu, ena bogi ni siga nikua, na Kalou keitou vakila tiko ena rumu oqo, ena studio oqo, executive studio here in Toorak in Suva. The presence, the power of God in this place, I do believe that it's coming through social media, or for those of you that will watch on television, or those of you that will hear on Domo i Viti, in whatever program that you'll hear the voice of hope, and that is the word of God. Oh, karamasikiri satara. Oh, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Ni lumuta Turaga nomuni vosa vakarau lutu na bogi ni siga edaidai. Na kena veiyatuvosa, na kena vei example, se na kena tukuni yalo. Turaga, na nomuni vosa ena ravutaki na bogi nikua. Ena kauta mai na bula, ena kauta mai na sautu, ena kauta mai na saulagilagi me dokai me rokovi kina na yacamuni. Keimami vakamuduo, keimami vakaaleluya, keimami vakaemeni, ni keimami vakila ni sa tu ko lomalagi ena siga vinaka nikua. Veimatavuvale era vakarorogo, vei worship center era vakarorogo, na vei zone era dabe vata, vanua ni cakacaka era cakacaka tiko, luve i Viti na veiyasai vuravura. So na vanua e mataka lailai, so na vanua e yakavi, so na vanua e bogi, so na vanua e sigalevu. Turaga, me keimami vakaivotavota kece ena dina ni nomuni vosa ena siga vinaka nikua. Oh, Father God, we are blessed because we are serving a living God, and his name is Jesus. We give you the glory, the honor, the praises to be yours and yours alone. In Jesus' wonderful name, yes. In Jesus' wonderful name we pray. And everyone say, amen and amen. Hallelujah. Vakadua tale vei keda na sarasara tiko mai na siga vinaka nikua, noda combined cell. Hallelujah. Au nuitaka ni da bless-taki keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Kevaka ko a worship ko duri cake, rawa ni ko dabe sobu ena siga vinaka nikua. Kevaka ko a tekiduru, rawa ni ko toro nomu idabedabe ena siga vinaka nikua. Ka marautaki dina ena bogi ni siga edaidai, meu tomana tiko yani na lesoni totoka oqo, the conditions of God's miracle. Na ka e dau kaciva nona veivakarautaki na Kalou. Eda tiko ena lesoni Marika na kena wase 5. Haleluya. Marika na kena wase 5. Au na vakaitavi tiko vakalevu ena tikina e 35 me yacova na tikina e 42. Haleluya. Na italanoa nona vakabulai e dua na goneyalewa, na luve i Jairo, na itaukei ni valenisoro. Keda kila na italanoa levu oqo ena Marika na kena wase 5, ena nodratou lesu mai ko Jisu mai Katara. Kaya vei keda na iVolatabu, a ra sa lako mai na lewe vuqa, nodra via rogo italanoa i Katara. Kaya vei keda na iVolatabu, multitudes, kena vosa vakaperitania, the multitudes that they came to see Jesus and the disciple coming back from the other side of the lake. Turaga kei na marama, qo na lesoni e dua tiko vei ira na lesoni ena kingdom living, na bula ena matanitu ni Kalou. Kau kila eda tiko na naba 5, naba 5 sa i koya na walk by faith. Kena ibalebale vei keda eda vakarorogo tiko mai na siga vinaka nikua, eda talanoataka tiko mai na living in the kingdom of God. Kena imatai, eda kaya tiko sa i koya na lomana na Kalou, se na rokova, na doka na Kalou. Eda veitalanoataka tale ga mai na kena ikarua, sa i koya na bula ni veiqaravi. Na bula ni noda qarava na Kalou. Qaravi ira tale ga na tamata era vakavoleka vei keda. Heart of a servant. Keda taura tale tiko ga mai, heart of forgiveness. Hallelujah. Na yalo ni dau veivosoti, na yalo ni guilecava, se ko vakanadakuya na ka lelevu se na ka a mavoa kina na yalomu ena dua na gauna. Ya na bula ka vakatokai tiko na kingdom living. Ni ko sa lewe ni matanitu ni Kalou, qo na draki ni bula sa sala vata kei iko. Sa sega wale ga ni lewe ni lotu, iko sa lewe ni matanitu ni Kalou. Kena ibalebale iko sa savai, iko sa sucu vou. Kaya vei keda na iVolatabu, ni dua na tamata sa tu vata kei Karisito, o sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa, raica, sa yaco me vou na veika kece ga. Sa kena ibalebale veiwekani, na siga vinaka nikua, au via bolea tiko na nodaru bula ena ituvatuva ni bula ena matanitu ni Kalou. E rawa ni keda lako tiko i lotu. E sa bolei vakalevu na noda bula ena siga vinaka nikua, ni rawa ni keda lako tiko i lotu, ia keda sega ni lewe ni matanitu ni Kalou. Ena nona veitosoyaki, nona veigoleyaki na Yalo Tabu, ena challenge taki keda ena siga vinaka nikua. Ena challenge taka na vanua keda lako kina, draki ni bula keda curuma. Baleta ni Yalo Tabu ena vakavulici keda ena ka keda sega tu ni kila. Ka keda sega ni kila, keda na kila. Na ka beka keda sega ni vakabauta, eda na vakabauta. Baleta cava? E a na cakacaka ni Yalo Tabu ki na noda bula ena siga vinaka nikua. Ka tiko qori ena screen, Holy Living, a na kena imatai, bulataka na savasava ni Kalou. Kena ikarua, the fear of the Lord. Kena ikatolu, heart of a servant. Na kena ikava, forgiveness. Hallelujah. Na kena ikalima au tu kina oqo, living by faith. E dina ni da tiko i kea na living by faith, e tiko na kena lesoni, na kena vakamacala. Ia au via kauta tiko mai qo e dua na living by faith, na italanoa ni iVola Tabu me vakadinadinataka na noda bula, living by faith. Baleta qo na kingdom living. Kevaka da, we are not living by faith, keda se bera ni lewe ni matanitu ni Kalou. Matanitu ni Kalou se koya e dua na ka ko vakabauta, ko bulataka. Sega ni dua na ka ko lako tu ga kina ko sega ni vakabauta. Ya na vuna sa bolei kina na nodaru bula, veiwekani, na siga vinaka nikua. Bolei na nodaru bula ni daru sega ni vakabauta rawa. Ya na vuna e vaka e lailai tu kina na tamata era vakadinadinataki ni ra qaravi Kalou, baleta ni da sega ni vakabauta na Kalou eda qarava. Kaya vei keda na iVola Tabu, o koya sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Ko gona, veiwekani, siga vinaka nikua, au na kauti keda ki na italanoa. Na italanoa ni dua na turaga, Jairo na yacana. Haleluya. Au na sureta me na wiliki mada vei keda na kena vakaviti na italanoa oqo. Ena tikina e 35 me yacova sara tiko na tikina e 42. Haleluya. Au kila ni da taura tiko mai ena dua na gauna, ena while waiting for your lunch. Haleluya. Ia keda taura tiko ga ni se bera ni takoso na marama turaga balavu. Da na vakarorogoca vei keda na ikarua ni wasewase ni talanoa oqo. Haleluya. Na tikina e 35 ki na 42, au na sureta tiko na bula ni talatala qase Isoa me wilika tiko vei keda na lesoni oqo. Ni sa vosa oti tiko ko koya, sa lako mai eso mai na vale nei koya na turaga ni vale ni lotu, era kaya, sa mate na luvemu yalewa, ko sa vakaoca tale na ivakavuvuli ena vuku ni cava? Ia ni sa rogoca ko Jisu na vosa era kaya, sa kaya sara vua na turaga ni vale ni lotu, kakua ni yalolailai, vakadinata ga. A sa sega ni laiva e dua me muri koya, ko iratou ga ko Pita, kei Jemesa, kei Joni na taci Jemesa. A sa yaco ko koya ki na vale ni turaga ni vale ni lotu, a sa raica na nodra tagiyaso, era sa tagi ka qoqolou vakalevu. Ia ni sa curu ko koya, sa kaya vei ira, dou sa tagiyaso ka tagi ena vuku ni cava? Sa sega ni ciba na gone yalewa, sa moce ga. A ra sa dredrevaki koya. Ia ni sa vakatalai ira kece ki tuba, sa kauti rau na tama ni gone yalewa kei na tinana, kei iratou sa tiko vata kaya, sa curu ki na tikina sa davo kina na gone yalewa. A sa taura na ligana na gone yalewa ko koya, ka kaya vua, Talitha kumi, a kena ibalebale, gone yalewa, au sa kaya vei iko, tu cake mai. A sa tu cake sara na gone yalewa, ka lako voli, ni sa 12 na nona yabaki. A ra sa kurabui vakalevu sara. A sa vakarota matua vei ira ko koya, me kakua ni kila na ka oqo e dua na tamata. A sa kaya me soli vua na gone yalewa e dua na kena. Haleluya. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, ena loma ni nona veitalanoa o Jisu vata kei na marama turaga balavu, da kila na kena italanoa. Tekivu na ilakolako oqo mai na bati ni wai ena drano mai Kalili. Kaya vei keda na iVola Tabu ni tekivu na italanoa oqo, sa qai lako mai ko Jairo, na iliuliu ni, se itaukei ni dua na valenilotu. Sa qai mai sureti Jisu ka kaya, kemuni mo ni lako mai vale, mo ni masulaka, mo ni tara na luvequ me qai bula. Sa voleka sara tu ga ni mate. Ena ilakolako oqo, veiwekani, na ilakolako. Kaya vei keda na iVola Tabu, ko na ilakolako oqo takoso kina na marama turaga balavu. Na gauna e takoso kina na marama turaga balavu, cegu tu mada na ilakolako vei Jairo. Dua mada na veivakabulai e lako i loma ya. Kaya vei keda na iVola Tabu, ia ni sa vosa tiko ko koya vei ira na lewe vuqa, a ra sa lako mai e so mai na vale nei koya na itaukei ni valenilotu. A raica? Caka tu na veivakabulai, yaco mai so na ilawalawa, era lako mai na vale nei Jairo. Era sa mai kaya, kua ni vakaoca na Turaga, na luvemu sa qai ciba. Haleluya. Kena ibalebale veiwekani, siga vinaka nikua, ya dua na italanoa, dua na italanoa e vakacava ke o iko o Jairo. O iko na complaintaka na marama turaga balavu ni mai tarova na ilakolako ya. Baleta kevaka ka sega ni tarai na tutu ni sulu, o rau sa yaco makawa. Sega ni dua e kila na kena balavu, e sega tale ga ni tukuni e vakacava na dede ni taubale. Ia, na ka ga e kilai, ena gauna e bula kina na marama oqo, sa rogo tale mai na itukutuku ni sa qai kacivi, sa qai ciba na luvemu gone yalewa. Kakua ni ko vakaosoosotaka na Turaga. Haleluya. Veiwekani, siga vinaka nikua, sa qai vosa mai ko Jisu ka kaya vei koya na turaga oqo, vakadinata ga. O Jairo e sega ni vosa. E vinaka mo kila tiko na italanoa oqo, baleta ni gauna ena vakatara kina na Yalo Tabu mo veiwasei yani kina, iko na tiko ena loma ni vakabauta ka vinakata na Kalou me daru tiko kina. Baleta ya na conditions of miracle. E yaco na cakacaka mana ni tiko na kena conditions. Haleluya. Sa qai kaya na iVola Tabu, vakadinata ga. A ratou sa mani lako sara ki na vale ni koya na itaukei ni valenilotu. Lako yani, sa caka tiko na soputu se na somate, sa ra tagi, era qai tagi yaso. Kena ibalebale na veitagicaki, sa veilaqai, sa veitubuyaki na tagi ni tamata, ni sa qai kolai ciba e dua na gone yalewa sa qai yabaki 12. Via kalasi walu tiko ya. Kevaka e tauri ena context ni gauna oqo. Kena ibalebale sa kauta mai na rarawa, sa na kauta mai na tagi, na vutugu, na rarawa titobu vei iratou na wekana. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai vakatalai ira ki tuba. Haleluya. Lako yani na Turaga qai vakatalai ira ki tuba. Sa qai kauti Joni, Jemesa vata kei Pita, kei rau ga na itubutubu turaga kei na itubutubu marama. Kaya vei keda na iVola Tabu, a cava dou sa tagicaka? Ni sa moce ga ko koya. Lako na kena veivakalialiai, kaya, da rogoca na ka e wiliki vei keda. Sa qai tara ko koya na liga ni gone yalewa oqo ka kaya vei koya, Talitha kumi. Kena ibalebale, gone yalewa, au sa kaya vei iko, mo tu cake. Haleluya. Sa qai kaya ko koya, dou solia vei koya na kakana me kana. Ya na italanoa veiwekani na siga vinaka nikua, kau vakabauta ena nodaru ena bogi ni siga nidai. We need miracle. Na siga nikua keitou veitalanoa tiko vata kei na vunivola levu ni lotu Wesele Viti kei Rotuma, Talatala Qase Ili Vunisuwai, vata kei Talatala Maika Rainima, ena mai vakaitavi ena Miracles Do Happen. Au kila so vei keda, keda sarava tiko mai. Keitou qai veitalanoataka tiko na miracle dau cakava na Kalou. Ni gauna e dau cakava kina na Kalou na cakacaka mana me vukei keda me toso cake tale na noda vakabauta. Nikua ko rawa ni receive-taka na nomu miracle. Rua na italatala e rau mai tukuni yalo nikua, e rau tukuni yalotaka tiko na ka levu e cakava na Kalou ki na nodrau bula. Ya na vuna e dau vakayavutaki kina na miracle. Sega ni me keda dokadokai keda kina, sega, me talave kina na nodaru bula ni vakabauta ni bula tiko na Kalou. Na gauna sa toso tu kina Isireli, sa lutu sobu na nodra vakabauta, tawase na Wasa Damudamu. Na gauna era toso tu kina qai sega na kakana, lutu na mana. Na gauna era tu kina e vanua liwa se na vanua dravuisiga, kaya na iVola Tabu ni volavola na daunisame, qai veisautaka na Kalou na vatu me vanua ni gunu. Na vatu ga qai veisau. He changed rock into pool of water. Ya na ka rawa ni cakava na Kalou. Na Kalou ena cakava tiko na cakacaka mana me da vakabauta kina ni o koya e Kalou ga vakataki koya. E sega ni dua rau lewe rua kaya. Haleluya. Sa qai kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, na gauna e tara kina na ligana, qai kaciva. Talitha kumi. Na kena ibalebale, gone yalewa, au sa kaya vei iko, mo tu cake. E lima na ka au na vinakata meu wasea nikua me vukei keda na noda online cell se na noda combined cell ena siga vinaka nikua. Me vuke, me veivuke vei keda na Kalou levu na Yalo Tabu. Haleluya. Me vuke na nodaru bula. The conditions of miracle, se the condition that God perform miracle. Se na ituvatuva cava ga ko na tukuna kina, na ka au kaya tiko, ni caka na cakacaka mana e tiko e so na ka e qai dau kaciva na cakacaka mana. Iko rawa ni kaciva na cakacaka mana. The supernatural of God is already there. Sa tu oti tu na supernatural, na nona cakacaka na Kalou, sega ni vakamacalataki rawa. Na cakacaka mana e sega ni rawa ni dua e vakamacalataka rawa. Ena rawa ni veve ga na noda vakasama, e rawa ni out of our mind. Baleta ya na nona vakasama na Kalou. Meda vakasamataka na kena tawase na Wasa Damudamu. Emeni. Mera lako o ira na Isireli ena vanua mamaca. E lako tu e dua na nation taucoko. Dua na nation taucoko lako tiko qo. Ke bale era tu ko ira na gera, ko ira na tauvimate, ena tu nodra manumanu. E toki tiko e dua vanua taucoko. Nanuma na ka e tukuna o Fero. Ni kauta na ka ni via kauta, ni kauta. Ke bale e tu na manumanu, ena tu na nodra iyau. Dua na ka era kauta vakalevu mai Ijipita se koya na koula. Haleluya. Na iyau lelevu era kauta. Ia, veiwekani, siga vinaka nikua, me na qai yaco mai na gauna me ra sa vakila ni sa tarai ira mai na dredre, sa balavu na ilakolako. Haleluya. Ni bera ra qai cakava na Kalou na cakacaka mana me yavutaki keda kina na noda lako vata kei na Kalou ena siga vinaka nikua. Emeni. Lima na ka au na vosa kina ena bogi ni siga nidai, ke vakatara na Kalou levu na Yalo Tabu. Kena imatai. Haleluya. Kakua ni vakatara na nodra vosa ca eso. Na vosa ca oqo au tukuna tiko, na nodra vosa suruia na ka e vinakata na Kalou ki na nodaru bula. Na gauna kece eda tuvana kina meda muria na Kalou se lako vata kei na Kalou, ena levu na noda itokani, levu sara ga o ira na wekada, era na vosa surui keda, se ra vosa takoso, se ra vosa ni vakalatilati. Kaya vei keda na iVolatabu, ko ira ko ra lako mai qo, era lako sara ga mai na vale ga nei Jairo. Ke bale, ke sega ni o ratou veiwekani, era dau bula vata. If not friends, then they are relatives. One of the two, or both of them. Veiwekani, siga vinaka nikua, dua na condition ni cakacaka mana ni Kalou, sa i koya mo kakua ni vakarogoca na nodra vosa suruia na ka ni Kalou ko ira na tamata. Au vakasamataka ni keitou vakarau lai veivakalotutaki Taveuni ena yabaki sa qai tekivu kina na isoqosoqo lotu me toso me veivakalotutaki. Au kila na 2007. Haleluya. Levu na ka e tukuni mai, levu na ka takoso mai. Dakuwaqa, na qaravi tevoro, sega ni rawa, dredre, na sogosogo. Levu na ka era kaya na tamata. Yaco sara ga ni dua na radini talatala e volavola mai. Haleluya. Volavola mai vei radini me tukuna mai na nona tadra, na ka e raica. Haleluya. Turaga kei na marama, ni ko sa via toso vata kei na Kalou, ni ko sa via lako vata kei na Kalou, ni ko sa via sarava na liga ni Kalou, qarauna na nodra dau vosa suruia na tamata na nona ituvatuva na Kalou. Levu era vosataka na television. Levu mada ga era tu na loma ni lotu ena gauna ya, ena 2016, era vakabekataka na kena voli na television. Sega tu ni kila ko Viti ni na yaco na gauna mai caka tu na miracles do happen. Mai yaco na gauna mai dewadewa tu ni veivakabulai na noda vanua ena siga vinaka nikua. Baleta cava? Baleta na Kalou duadua ga e cakava tiko na cakacaka mana ena siga vinaka nikua. Au bolea na nodaru bula, veiwekani, ena siga nidai. Kua ni dau vakatara na nodra vosa suruia na tamata ni ko sa via lako vata kei na Kalou. So na gauna ko ira sara ga e voleka. Haleluya. Na Kalou oqo ni sa via cakacaka mana, ko sega tale ni wilika tale e dua. Ko sa raici iko sara tu ga na wekaqu ena siga nidai. Dua beka na turaga, dua beka na marama, dua beka na cauravou. Au sega ni kila na draki ni bula ko dabe toka kina nikua. Vakasamataka, de dua sa mai tao, tavutu, dua e tauvimate, dua e tiko i vale. Sa biubiu beka o ta, sa le dua tale na nona matavuvale. Kua ni ko vakatara na vosa era dau kauta mai na wekamu kei ira na nomu itokani me takosova na ka ko sa vakabauta ni Kalou e rawa ni cakava na cakacaka mana. Kaya vei keda na iVolatabu, era kaya ko ira ko ra lako mai, kakua ni vakaosoosotaka na Turaga. Na luvemu gone yalewa sa qai ciba. What a news to receive. Haleluya. Sa vakaio na Turaga. Era sa lako mai na lewe vuqa. Takoso mai na marama oqo, tara na tutu ni sulu. Tu vakadua ko Jisu. Bula na marama oqo. Kaya ko Jisu, sa lako tani vei au na noqu kaukauwa. Keda kila na kena italanoa. Kaya vei keda na iVolatabu, se vosa tiko ga na Turaga, sa ra vosa mai. Haleluya. Levu na gauna e dau vosa takosovi na ka e via kaya tiko na Kalou ki vei kedaru ena siga vinaka nikua. Levu na gauna era vosa eso, levu na gauna era vosa na tamata, levu na gauna era vosa o ira na wekada. Au vakasamataka na gauna sa tekivu kina na isoqosoqo lotu. Haleluya. Sa yaco mai na gauna, 2003, 2004, 2005. Tolu ga na yabaki na kena toso na isoqosoqo lotu, au sa resign. O ratou sara ga na tuakaqu. Same father, same mother. Emeni. Ko cei ena qai raica na matavuvale? O cei ena qai raici iratou na gone? O vakacava na nomudou vale koya sa tara tu qori? Ko cei ena qai sauma? Haleluya. Na condition ni nona cakacaka mana na Kalou, mo kakua ni vakarogoca o ira era vosa mai tuba. Kakua ni vakarogoca ko ira vosa suruya se ra vosa takosova na ka sa via kaya tiko vei iko na Kalou. E vakaio ko Jisu vei Jairo. Haleluya. Mai na levu ni udolu na tamata ena bati ni wai mai Kalili na siga koya, me qai vuki ko Jisu me lako vata kei Jairo. Kakua ni vakatara me so me mai takosova ni Kalou e via yaco tiko e nomu vale. E via yaco tiko ena bula vakaveiwatini. E via yaco tiko ena nomudou loma ni sitting room. E via vakayaco ka na Kalou ki na nomudou bula. E via tosoya o koya na bisinisi. E via vakalevutaka nomudou vale. E via tosoya o koya e dua na motoka. Na cava ena ka cakacaka mana ga ena via cakava na Kalou? Kua ni vakatara me dua na tamata. Kua ni vakatara me dua nomu itokani. Kua ni vakatara e dua na wekamu me takosova na ka sa vinakata na Kalou me cakava. Au vakasamataka ni sa kaci mai Patimio ena ivola ni Marika na kena wase 10. Keda rogoca na italanoa ya. Sa kaya ko Jisu na luve i Tevita, ni lomani au mai. Kaya na iVolatabu era qai vosataki koya ko ira na lewe vuqa. O ira na lewe vuqa ga o ira muri Jisu. Haleluya. Ko ira ga ra muri Jisu tiko. So ra vakabauta, so beka ra qase ni lotu, de so na tisaipeli, e kaya ko ira na lewe vuqa ko ra muri tiko, e sega ni vosa suri koya ko ira tale ko ra da kerekere vata tiko. Sega. Era vosa ko ira muri Jisu tiko. Haleluya. Au sega ni vakabekataka ni so iko varogo tiko mai na bogi ni siga nidai. So vei keda da lotu tiko nikua, dau levu sara ga na gauna ko ira ga na lotu era vosataka tale ni ko sa via lotu vakayalo vakaidina. Emeni. Gauna ko vakaveitalia tu kina, sega ni dua e vosa. Na marijuana, na mateni, vakaveitalia, vana, na bula veilecayaki, sega ni dua e vosa. Na gauna ga ko sa vinakata mo lako vata kei na Kalou, na gauna ga ko sa vinakata kina e dua na veisau, e dua na bula levu ko sa mai vakila, ko sa qai tekivu rogoca na vosa. Na vosa e sega ni tokona na nomu sa vinakata mo lako vata kei na Kalou. Sega ni ka vou oqori, veiwekani. Qori e dua na condition e kaciva na nona veivakarautaki na Kalou. Levu ra vosa suruia. Tekivu ga mai vei ira na wekaqu, noqu vanua ni cakacaka, o ira na noqu boso. Haleluya. E naba rua ena CEO ena Air Pacific na gauna ya. Naba rua ni CEO. E lako mai vakatolu me mai kaya vei au e cava au sa resign kina. Sega ni via ciqoma na noqu resignation. Au tukuna, ke o sega ni ciqoma, qori qai nomu. Au sa na resign ga. Haleluya. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kua ni vakatara. De dua, e dua na ka levu e via cakava tiko na Kalou ki na nomu bula, ki na nomu matavuvale, vanua ni nomu cakacaka. Na ka ko vinakata mo cakava, ni sa biuta e mata ni yalomu na Kalou mo cakava. Kua ni vakatara dua na wekamu, dua nomu itokani, dua e voleka vei iko me vosa suruia. Haleluya. Kaya ko Jisu vei Jairo, vakadinata ga. Kua ni via veiba. Haleluya. Sega ni rogo ena italanoa ni Marika na kena wase 5, ena tikina e 35 yacova na 42, ni o Jairo e via veiba vata kei iratou na lako mai vale. O ratou kauta mai. They brought the facts, but not the truth. Eratou tukuna, eratou mai kaya na ka sa yaco, ia sega ni ka dina ya. Haleluya. Kaya na marama mai Saika vei Jisu, e sega ni dua na watiqu. Kaya o Jisu, donu qori, ia na dina qo. Levu na gauna ko na sotava eso na vakalatilati, eso na vakatatao, e sega ni dina qori. Qori na ka e yaco tiko, ia e sega ni dina. Dua beka na turaga, dua beka na marama, dua beka na cauravou, dua na goneyalewa, sotava tiko na dredre. Qori na ka ko sotava tiko, ia e sega ni ka dina qori. Haleluya. Na dina sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega tale ni dua na dina. Na dina levu ga sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na dina sa tu ga vua na Luvena. Kaya vei keda na iVolatabu, ni dou sa kila na dina, na dina oqo ena sereki kemudou. O Viti e yavavala tiko nikua, baleta na cava? Levu era sega ni kila na dina. Yavavala na nomu vakabauta. Yavavala na nomu veigoleyaki. Yavavala na ka ko vakasamataka. Ni ko sega ni kila na dina. Kaya ko Jisu, ni ko sa kila na dina, na dina ena qai sereki iko. Ia ni sa sereki iko na Luvena, o sa qai sereki vakaidina. Ena Joni kena wase 8. Haleluya. Tikina e 32, yaco sara tikina e 36. E dua ga na dina. Haleluya. Na ka kece i vuravura oqo, ka lasu kece, ka ki, se vakaicavacava ga. Dua ga na dina. Ni kaya tiko o koya ena Joni 14, na tikina e 6. E au na sala, e au na vu ni dina, e au na vu ni bula. Sega ni dua na tamata e torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Ni sa lako tiko o koya vei Jairo, na ka kece na takoso ena nona ilakolako, ena sotava na bula. Baleta cava? E lako tu ya na dina. Cemuria e 2000 na tevoro mai na dua na cauravou, curuma e 2000 na vuaka. Ra lade kece i wai. Haleluya. Takoso mai yasana dua, sota vata kei na itaukei ni valenilotu. Na valenilotu sega ni vakabula na luvena. Nona itutu sega ni vakabula na luvena. Nona title, na balavu ni nona veiqaravi sega ni vakabula na luvena. Qai takoso na vu ni dina. O koya vunautaka tiko ena siga vinaka nikua. Turaga kei na marama, veiwekani lomani, eda sarasara tiko mai, vakarorogo tiko mai. Se ko qai lai rogoca ena Domo i Viti, se ko qai lai sarava ena television, ena kena kaburaki ena Mai TV. Au via kaya vei keda ena siga vinaka nikua, ni gauna e takoso kina o Jisu, na ka kece, na ka kece e cala ena donu, na ka kece e lala ena tawa, na ka kece e lailai ena levu qai vuabale, na ka kece e mate era na bula. Veiwekani, siga vinaka nikua, na cava tale sa rui vakadede kina na nomu setaka na condition qori? Baleta na Kalou sa waraka tu. Mai vei ira kece na baravi ya, qai yaco mai na baravi e wawa tu kina ko Jairo. Vanua ko dabe toka kina qo, sega ni vakacalaka na bogi nikua. Au vakila na kaukauwa ni Kalou, au vakila na nona ilumu, au sa veivakalotutaki mai ena gauna e tekivu kina isoqosoqo lotu me yacova mai nikua. Voleka tiko oqo ni yabaki 18. Au vakila na ka e rawa ni cakava na Kalou. Levu na tamata e takoso. So era mate, so era lokiloki, so era galu, so kavoro matavuvale. Na vakadomobula ni vakarerevaki ni Kalou keda qarava tiko qo. Au na kaya tale, na kena vakadomobula ni kena vakarerevaki. Emeni. Nikua mai lako mai e dua na turaga. Mai talanoa tiko o koya. Keitou a lako e dua na yanuyanu, yabaki sa oti. Haleluya. Dua na turaga, au mani sureti mo lai vakaitavi ena soli cocovi ena 2019. Haleluya. Qai dua na turaga e tu ki na koro ya. Qase tiko ni lotu, vakaitavi tiko vakalotu. Qai vosataka o koya na noqu sureti mo lai vakaitavi, mo lai soli cocovi. Emeni. E dua e lako tu ga vakalialia, qai mai sureti me mai solia na nodra icocovi o ira na luveda. Haleluya. Turaga kei na marama, qai talanoa tiko na turaga oqo, eratou veiwekani ga vata kei koya, koya a vosa ya. Haleluya. Sa qai yaco vei koya na stroke. Sa qai yaco vei koya me lialia. Sa qai kacivi na nona bula ena macawa sa oti. Emeni. Ko na vosa sara ga e cavuta, ko na ka sara ga e kaya, lakolako tu ga vakalialia, lako mai, mai sureti sara ena nodra soli cocovi o ira na luveda. Mani stroke, haleluya. Mani lialia, yali nona vakasama. Mani kacivi sara nona bula ena macawa ga sa oti. Veiwekani, siga vinaka nikua, au kaya tiko na kena vakadomobula ni vakarerevaki ni gauna e toso tu kina o Jisu. Emeni. Ni da mai soli bula vei Jisu, sa mai waqawaqa ni bula qori, waqawaqa ni bula qo. Haleluya. Sa sega ni kedaru sa bula. Kaya ko Paula, sa sega ni koi au sa bula, Karisito sa bula vei au. Emeni. Ya na vuna e vakadomobula kina ni da vosataka, ni da dusia, se da vakasewasewana ni sa dau toso tu. The Christ in me is the hope of glory. Ya na toso ni Yalo Tabu ki na nodaru bula ena siga vinaka nikua. Na wekaqu, au tukuna tiko, kakua ni vakatara na vosa surui ni ko sa lako vata kei na Kalou. Emeni. 18 na yabaki. Haleluya. Still going strong. Lako vata kei na Kalou. Na kena veidelana, na kena veibuca. Nikua sa roboti Viti tu na ivolamata, na retio. Haleluya. Au qai vakasamataka tiko na daily, na porokaramu vou ka tekivu na vula o Okosita. Qai tekivu ga na Siga Vakarauwai vei keda vakasarasara tiko mai na mataka ni siga nidai. Kua ni calata ni mataka na porokaramu vou. Vakasamataka, e lako na Facebook ni New Methodist, se koya na Souls to Jesus page. 5 na kaloko. E lako tale ga na Katalaumana, Domo i Viti, Radio Fiji. Qai vakasamataka, qai lako tale ga ena Facebook page ni Mai TV. Qai lako tale ga ena television. Sarava na television, rua na Facebook, vata kei na retio. Caka tu vakacava? Haleluya. Ya na ka e rawa ni cakava na Kalou. Kevaka kua ni vakarorogo ki na ka era vosataka na tamata ena siga vinaka nikua. Niu se tiko ga i kea, au veisureti na mataka ni mataka. Haleluya. Kua ni calata. Ke ko vaka television, Mai TV, na wireless platform, on-taka, 5 na kaloko. Koya totoka ni 1 na aua. Ke ko lako na Facebook ni Souls to Jesus, iko na rogoca kina na kabasi nikua. Ia ni ko lai vakarorogo na Radio Fiji One, haleluya, ko rogoca kina na kata lomana. Se kata lomana, se kabasi nikua, se daily kabasi. Haleluya. E cakava ga na Kalou me uqeti ga kina na bula, ni bula e tiko ga ena nona vosa ena siga vinaka nikua. Oh, haleluya. Au vakila na nona cakacaka mana, ni na cakacaka mana na Kalou, na miracle mo na ciqoma ena bogi ni siga nidai. Kua ni off-taka, kua ni lako ki na dua na page. Tiko na page qori. Baleta cava? Baleta na Kalou e maroroya tu e dua na miracle. Sa caka oti, sa soli oti, sa vakarautaki oti. O iko ga mo set-taka na condition ena bogi ni siga nidai. The supernatural is already there. You, the natural person, that you need to set the condition for the supernatural to come down on your life. Kena ikarua, kaya vei keda na iVola Tabu. Haleluya. You just believe. Haleluya. Vosa ko Jisu vei Jairo, vakadinata ga. Haleluya. Tukuna ga, vakadinata ga. Na cava na vakadinata? Na vakadinata sa i koya na nomu ciqoma na nomu vakabauta. Tukuna ga, vakadinata. Na vakadinata, kena ibalebale o sa tikitaka. Sega tale ni vakanananutaka mo vakabauta, sega. Ko sa sivita na vakabauta, ko sa lai yaco na vakararavi se vakadinata. Haleluya. Kaya mai ko Jisu, nona sa vosa mai ko ira na tamata, kena ibalebale ni duri tu kea na Alifa kei na Omeka. O koya e rogoca na veitalanoa. O koya e rogoca na negative news. O koya e rogoca na ka era tukuna tiko mai na tamata. Kila na Kalou e rogoca sara tu ga na wekaqu, na vanua ko vakarorogo tiko nikua. O koya e rogoca tiko na negative e lako mai vei ira na veiwekani. E raica ko koya na text e lako mai, na Facebook e biu, baleta nomu sa via toso tiko vata kina. Kua ni vakatara. Kua ni vakatara me ra lako mai vei iko ko ira era mai kauta laivi na nomu via vakadinata na Kalou. They bring fear. They bring uncertainty. They bring doubt. Haleluya. Kena ibalebale sa bibi kina, veiwekani, siga vinaka nikua. E levu na rorogo ko na rogoca. Rorogo cava ko na vakabauta? Haleluya. Nikua sa levu na rorogo e lako mai. E? Levu na rorogorogo vakadomobula sa lako mai nikua. Rorogo ni news, rorogo ni COVID-19, rorogo ni leqa vakailavo, rorogo ni sa lutu sobu tiko ga na bula vakailavo, na rorogo ni budget e rogo mai, so era taleitaka, so era vosataka. Levu na rorogo. Haleluya. Ia e dua na rorogo oqo mo na kakua vakadua ni ko vuki tani kina. Ni takoso tu na rosi ni Saroni, na viavia ni buca, na kalokalo volasiga e serau tu. Ni gauna e takoso tu kina o Jisu, e takoso tu ko lomalagi. Ni gauna e takoso kina ko Jisu, au a kaya tiko na macawa sa oti, He is the inner, the nuclear of God. Oh, hallelujah. Na uto ni uto ni Kalou, ko e takoso tu qo. Ni vakayaco ka na Kalou, na authority e tiko na vosa ya. A sa kaya na Kalou me rarama mai. O cei e vosa? Na Kalou. Na cava na vosa? Jisu Karisito. Emeni. Na cava e yavavala e dela ni wai? Yalo Tabu. Ena dua na gauna eratou yavalava tu ga, e vosa ga na Kalou. Authority e solia mai Jesus. The power e solia mai na Yalo Tabu. Emeni. Dua ga na gauna e perform kina na ka ka vakatokai tiko God, the Supreme, the Creator. Qai yavala o koya ena tolu na duidui na sala. Dala ga, vuka mai tuba o Jisu. Vosa, word. Qai yavavala na Yalo Tabu. Bulibuli ka. Haleluya. Ko na Kalou vata ya se rogo tiko ga ena siga vinaka nikua. Ni qai taubale tu o Jisu, me taubale tu. Sa taubale tu the very nuclear, the very creation of God. Emeni. Ya na vuna e bula tale kina ko sa biuti koya na, sa mate oti. Keda rogoca na italanoa, sa yaco mai na itukutuku. Sa qai ciba na luvemu gone yalewa. Kua tale ni vakaosoosotaka na Turaga. Haleluya. E rawa vakacava ni dua tale kaciva na bula? Ko tukuna tiko e tarova e rua na veibulu. Luve i Jairo, rogo tiko nikua, kei na cauravou mai Naini. Koya sa colata tiko na ibulubulu. Koya oqo sa qai biuti koya ga na nona icegu. Koya sa kau tiko na ibulubulu. Ia e dua qai kaciva mai ni sa oti e bogi 4. Vei Jisu, oti e bogi 4 se oti e bogi 10. Qai mate oti se qai mate wale ga qo. E colati tiko, sa vakarau biu sobu. E takoso tiko o koya na cava? Alifa kei na Omeka tale ga. Na wekaqu, na vanua ko dabe toka kina nikua, au sega ni kila vanua sa cava toka kina nomu loan. Au sega ni kila na vanua sa cava toka kina na baca dua tiko qori i vale. Au sega ni kila na vanua sa mai cava toka kina nomu matavuvale. Kua vakadua ni vakatara. Haleluya. Me mai vakayalolailaitaki iko na ka ko sa curuma oti mai. Au dau kaya vakalevu, don't allow your past. Don't allow your bad experience. Don't allow the negative of other people to define who God is in your life. Amen. Au taleitaka na italanoa oqo baleta e qai tukuni vei keda qai galu ga. E sega ni vola o Marika me cavuta na turaga oqo e dua na vosa. Kila e levu na gauna noda lako vata kei na Kalou, sa rauta ga na bula ni galu. Emeni. Kaya vei keda na Same 46:10, "Be still and know that I am God." Kila na gauna e dau vakatovolei kina na vakabauta. Qo e dua na gauna e vakatovolei kina na vakabauta. Lako vata kei na Kalou. So na gauna ko na vakalialiai. So na gauna era vosa na tamata. So na gauna era na dusi na tamata. Na levu na ka era na kaya na tamata. Qai nanuma tiko ga, e dua ga na rosi ni Saroni. E dua ga na viavia ni buca. E dua ga na kalokalo volasiga e serau tu. E dua ga na matanisiga ni yalododonu. E dua ga na laione ena yavusa o Juta. Levu tu na laione. E dua ga na laione e yavusa o Juta. Haleluya. E dua ga na coke na kawa nei Jese. Levu tu na kawa nei Jese. Ia e dua tani koya na coke. Koya e kaya tiko qo na iVolatabu. 800 na yabaki ni bera ni sucu na Karisito, koya ko vosa tiko qo, koya kaya tiko vei Jairo, vakadinata ga. 800 na yabaki, sa biuta mai ko lomalagi na nona namesake. Ena bukete e dua na gone yalewa. A virgin will be pregnant. E? Ena bukete e dua na gone yalewa. Sa veicalati kei na science. Sa veicalati kei na nature. Sa veicalati. Dua na gone yalewa e lako tu ga bukete. Haleluya. Kaya vei keda na iVolatabu, ko na vakayacani koya ko Imanueli, na kena ibalebale na Kalou sa tiko vata kei keda. He will be named Emmanuel, meaning God with us. What does that mean? Na cava na kena ibalebale? E tiko vata kei kemudou mai Niusiladi, mai Manurewa, North Shore, South Auckland. E tiko vata kei kemudou mai Taupo, vei kemudou mai Tauranga, vei kemudou mai Rotorua. E tiko vata kei kemudou mai Wellington. E tiko vata kei kemudou mai Brisbane. Kemudou taucoko mai Sydney. Soqosoqo lotu kece mai Sydney. E tiko vata kei kemudou mai Griffith mai cake. E tiko vata kei kemudou mai England, Scotland, Wales. Tiko vata kei kemudou, dou tiko sara mai qori mai Northern Ireland. Haleluya. Baleta na cava? Kaya vei keda na iVolatabu, e yacana ko koya ko Imanueli, ena kena ibalebale na Kalou sa tiko vata kei keda. Vakalailai ga ki liu, oti tale ga e rua na kena iwase ki liu, baci volavola tale ko Aisea na ka e biuta na Kalou. Ni na sucu dua na gone tagane, ena soli mai vei keda e dua. Haleluya. Kaya vei keda na iVolatabu, ena qai vakatau vei koya na lewa. Na lewa taucoko e vuravura oqo, e lako mai ena ruku ni nona lewa na Kalou oqo. Haleluya. Kaya vei keda na iVolatabu, ena vakatau vei koya na lewa. Sa qai vakayacani. E? E yacana ko koya ko Veivakurabuitaki. Qo. Jairo kei na luvena. Haleluya. Vakavuvuli. Kalou kaukauwa. Tama ni gauna tawamudu. Tui ni sautu. 800 na yabaki ni bera ni sucu. Sa vakatokayacataki mai lomalagi. Haleluya. His name will be Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Kaya vei keda na iVolatabu, o koya oqo ena soli vei koya na lewa. Every government. Ia, na lewa taucoko. Every government. Na government oqo e dua na ituvatuva ni veiliutaki. Authority, organization, ya na government. Keda tiko oqo e dua na government. Veiliutaki tiko. Qai kaya vei keda na iVolatabu, every government will be upon his shoulder. Haleluya. Matanitu mai Igiladi, Kuini Elisapeci. Matanitu mai Toga, Tui Toga. Matanitu i Viti, veiliutaki kina Fiji First. Kaya vei keda na matanitu taucoko. Haleluya. Every government will be upon his shoulder. Ni vakatulewa tiko na Kalou ena matanitu ni tamata. Emeni. Ya na vuna sa rui vakarerevaki kina meda lako sivita. Haleluya. Keitou veiwasei tiko nikua na, oti tiko na neitou masumasu, keitou qai mai talanoataka tiko. Viti, kakua ni vakatara me yaco vei keda na ka e yaco vei Nepukanesa. Ni rawarawa sara vua na Kalou me solia lesu tale vei keda. Sega ni sulu, luvaiwale, bula tu ena veikorokoro. Mai na koro e tu na koro makawa, tu na koro, na koro oqo na koro ni gauna ni veikanikani. Era vakoro tu ira na kai Viti ena qaravatu, ena baba, mera taqomaki ira mai na ivalu ka kilai tani kina na kai Viti. Ferocious cannibals. Qai cabe mai na lotu me mai qai vakararamataki keda. Keda sa qai kau mai na ka ka vakatokai na village. Na village ya na vosa vakaperitania. Ni ko lako i Peritania, era bula ena village. Keda a sega tu na noda village. We were living like wild animals. Qaravatu. Da vuni tu kina na butobuto me bogi vaqo sogo ena vatu. Baleta na cava? Na vakadomobula ni vakarerevaki ni kai Viti. Emeni. Emeni. Qai keitou veitalanoataka tiko na ka qai cakava na Kalou ni sa dokadoka ko Nepukanesa. Sa tukuna o koya oqo, sa tukuna o koya, koya e Kalou, sa tukuna o koya cava tale. Sa qai kaya vei keda na iVolatabu ni sa lako mai ko Taniela, Nepu. Kemuni saka na tui. Na tadra ko ni rogo raica baleta na vunikau, qori o kemuni. Ena vakarau talevi na vunikau. Emeni. Sa qai kaya, o iko ko na lesu tale mo lai manumanu. Ko na vucivucia mai vaka na manumanu, ena tubu nomu itokuku, ena tubu na ulumu, ena qai biu levu tale ga na vakasama ni tamata, na biu tale nomu vakasama na vakasama ni manumanu. Ni gauna keda lako tani mai kina vua na Kalou, eda rawa ni lesu tale me vaka na manumanu. Vakasama vakamanumanu, bula vakamanumanu, tu ga i veikau. E? Tribal wars, revenge, killing one another for unknown reason. Sega tu na kena ivakaibalebale. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni kaya ko Jisu vei Jairo, vakadinata ga. Na cava ko vakadinata tiko na bogi nikua? Do you believe God can perform miracle? Or are you relying on other people around you? Kaya vei keda na iVolatabu, na marama turaga ni drabalavu, ko na italanoa vata tu ga oqo. Kaya vei keda na iVolatabu, a sa sotava e levu na leqa mai vei ira na vuniwai kece ga. A sa qai tubu cake tiko ga na lutu sobu ni nona bula, ka sa vakayalia kina na nona iyau kece ga. Ni ko vakararavi ena ka ka vakatokai na tamata. Haleluya. Sa na kauta ga mai na leqa, sa na kauta ga mai na dravudravua, sa na kauta ga mai na ka ka vakatokai tiko na sega qo, na sega qo, na sega qo, na walokai, na viakana. Baleta cava? Ni ko sa sega ni vakararavi vei Jiova, sa ko nuitaki Jiova. Au kaya tiko na kena ikarua ni condition qo, vakadinata. Rawa ni ko vakadinata na vosa ni Kalou ena bogi ni siga nidai, me yaco vei iko na ka ka yaco ena matavuvale i Jairo. Sa na vakatau vei kedaru veiwekani ena siga vinaka nikua. Kevaka ko vakaio, io, iko rawa ni ciqoma. Kau sa kaya oti na supernatural, na miracle, na performance. Sa vakarautaka tu na Kalou vei iko vata kei au. Ni daru vakabauta, vakadinata ena bogi ni siga nidai, ena lutu na nona veivakarautaki na Kalou. So vei keda na bula ena bogi nikua, ni ko na vakabauta. So vei keda na dola na katuba ena bogi ni siga nidai. So vei keda veilesuvi tale ko takina. So vei keda toso cake vanua ni cakacaka. So vei keda, dina ni ko sa cegu mai na cakacaka, e rawa ni dua tale vanua ko lai cakacaka kina. Se sa qai toso cake tale na nomu qarava na nomu Kalou. Ena vakatau tu ga vei iko ena bogi ni siga nidai. Kena ikatolu. Kaya vei keda na iVolatabu, he only allow Peter, John and James. Vata kei rau na parents. Hallelujah. Veiwekani, siga vinaka nikua, dua na condition ni lako vata kei na Kalou oqo, sa i koya me donu tiko na vanua ko tiko kina. When you in the right place, hallelujah. Au talanoataka tiko na italanoa se na vuli keda dau curuma vakawasoma, the importance of the place. Your place matters. Hallelujah. Na vanua ko tiko kina sa rui bibi. Emeni. Baleta na vanua ko tiko kina e lima na pa e lako mai kina. Dua na presence, dua na power, dua na peace, qai dua na provision, kei na dua na protection. E lima na pa e takosovi iko, baleta ga you in the right place. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai vakatara ga ko Pita vata kei Joni. Ko ira kece era sa mai soputu, lako taucoko i tuba. De dua era sa vakamanamanataka tu ga na mate. Era sa sega ni wawa. Haleluya. Sa oti na vakabauta. Era kila vinaka. Au vakabauta ni ra kila vinaka ni ko Jairo lai tavaki Jisu na nona takoso mai yasana. Era kila vinaka. Na itaukei ni vale sa biu na luvena. Sa vakusakusa me tavaki Jisu. Haleluya. Ya na vuna au vakabauta, qai kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai kaya ga vei Pita vata kei Joni kei Jemesa, ko ratou ga na tolu, ko ratou dau lako vata vakalevu. Sa qai kaya ko koya, ko ira taucoko na kena vo ni curu i tuba. Kua na vakaosooso. Haleluya. Kua tale ni dua na doubt e tiko e loma ni vale qo. Veiwekani, ena siga vinaka nikua, sa rui bibi vei kedaru me daru kakua ni vakatara. E so era negative. E so e cala tu na nodra nanuma. E so era sega ni duavata kei na nomu vakabauta na Kalou. Haleluya. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai vakatalai ira ko ira ko ra vosa tiko. Haleluya. Baleta o ira a veiwali, era a veivakalialiai. Ena gauna e kaya kina ko Jisu, na gone yalewa oqo e se moce ga. Era qai dredre. Era vakalialia na ka e kaya ko Jisu. Veiwekani, ena siga vinaka nikua, kila, ena levu, ena levu na gauna na tamata era vakalialia na nomu via toso vata kei na Kalou. Emeni. Gauna e tekivu kina na New Methodist Christian Fellowship, levu na gauna e sotava tu na veivakalialiai. Levu na gauna na bickering, e? Era vosa tu na tamata. Haleluya. Ra dusi tu na tamata. Oh, praise the name of Jesus. Haleluya. Ia, au via kaya vei keda ena bogi ni siga nikua, kua ni vakatara o ira dau veivakalialiai me ra tiki ni nomu toso vata kei na Kalou. Emeni. Kaya ko Jisu, o iratou taucoko qo me ra lako i tuba. Lako taucoko i tuba. A ra cegu mada so putu, cegu mada so mate, cegu mada tagi. Dou kauta nomudou tagi qori i tuba. Baleta na gone yalewa oqo se moce ga. Oh, haleluya. Kua ni vakatara e lelevu me ra mai vakaosooso tu na nomu vale. Kua ni vakatara o ira na negative me ra negative vei iko. Haleluya. You either address the issue or walk away. Sega sara ga ni dua na ka o na misitaka ena siga vinaka nikua. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai kaciva ga ko na tamana kei na tinana. Sa qai kacivi Pita, Joni vata kei Jemesa. Baleta na cava? The importance of the right people at the right place for the right purpose. Haleluya. De dua ko vakarorogo tiko nikua. Emeni. Toso tiko na nomu vakabauta na Kalou, ko lai fellowship tale tu vata kei ira dau negative. Sa rauta me sega ni tubu na nomu qaravi Kalou. Emeni. Gauna ni COVID-19, e lai tu sara tu ena draki ni bula ko lai sega ni dodonu mo tu kina. Keitou lako tu mai Labasa. Haleluya. Keitou vodo mai Nabouwalu ena mataka ni Siga Tabu. Rauta tiko na veimama ni 2, voleka tiko na 3, keitou sa biubiu mai. Haleluya. O raica e dua na cauravou, e vaka au kila na matana. Haleluya. Ratou tukuna, o, io, koya dau tu na worship team. Au tukuna, raica na cala ni vanua tu kina. Haleluya. Kakua ni vakatara. Kua ni vakatara. Kua ni tamata vakataratara me ra voleka na vanua ko tiko kina. Ke ko vinakata na miracle me yaco, qarauna koya e lako yani vale. Qarauna tale ga na vale ko curu kina. Qarauna tale ga na vanua ko sema kina. Qarauna tale ga ko ira nomu friends ena Facebook. Qarauna tale ga ko ira kemuni dau veitalanoa. Baleta cava? Kevaka sa kaya ko Jisu, kemudou na ovo tiko qori, dou lako mada i tuba. Emeni. Sa qusi na wainimata, kevaka e tauri na context e Viti, sa tubu sara ga na lovo. Sa tekivu tara vatuniloa. Emeni. Sa ra yaco yani ko ira lai soputu. Qai kaya o Jisu, taucoko mada i tuba, lako i tuba. A gone yalewa qori se bera ni mate. Na gone yalewa qori e moce ga. Era qai tubu na veidredrevaki. Kaya na iVola Tabu, a ra sa qai dredre ka vakalialia. Veiwekani, siga vinaka nikua, de dua na vanua ko fellowship tiko kina e cancel-taka na supernatural ka via sobu tiko na nomu matavuvale. I feel I'm speaking to a lot of people, especially for those of you that are waiting for miracle to happen. Sega ni rawa ni yaco na cakacaka mana ni Kalou ni so era tiko qori e vale era cancel-taka tiko. They have doubt. They have disbelief. They don't believe what you believe. Cancel them. Hallelujah. Ya na vuna au vakabauta e kau kina vakatikitiki o Josefa me rawa ni cakacaka vinaka na Kalou. Ya na vuna ko e kau vakatikitiki kina o Tevita me rawa ni cakacaka mana na Kalou kina nona bula. Vakacava na nodaru bula siga vinaka nikua? Me levu na nomu gauna vakatikitiki tani mai vei ira na lewe vuqa, vata kei ira na dau vosa suruya, vata kei ira na negative na nodra vakasama, ni ko via toso vata kei na Kalou. Levu na tamata lotu nikua, ia e sega ni yaco tiko na miracle e dodonu me yaco kina na nodaru bula, baleta ni levu era vakaosoosotaka na vanua e dodonu me basika kina na miracle. Vanua ni cakacaka. Lelevu era tu na siga nikua, e duidui sara tu ga na draki ni bula e vanua ni cakacaka. Are you going to entertain? A cava e kaya vei keda na Same 1? Kakua ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Kua ni tu na nodra sala na ivalavala ca. Kua ni dabe tiko na nodra idabedabe na dauveivakalialiai. Kaya vei keda na iVolatabu, ia ka sa marautaka tiko na ivunau i Jiova. Haleluya. A ra sa vakanananu kina veisiga kei na veibogi. Sa qai lako mai na kena condition. Ko ira oqo sa vaka na kau sa tea ena bati ni uciwai. Na drauna ena drokadroka tu ga, sega ni mudu na vuavuai. Ka kece ga e tara ko koya ena yaco. Woo! Hallelujah. Glory to the Lamb of God. Na wekaqu, na siga vinaka nikua au sa bolea na nodaru bula. Emeni. Sa qai yaco tu qo na kena ikatolu. Vo tale tu ga e le rua. Kau vakabauta ni ko na cakava e dua na digidigi ni Kalou ena cakacaka mana ki na nomu bula na siga vinaka nikua. Iko vakarorogo tu mai Lautoka, na Kalou ena cakacaka mana mai Lautoka. Vakarorogo tu mai Ba, mai Nadroga, mai Nadi, au vakabauta na Kalou ena cakacaka mana. Hallelujah. Au look forward tiko na weekend qo. Hallelujah. Koronivuli Park vei kedatou na region o Vuda. Emeni. Vei kedatou mai Nadroga, ena loma ni tauni mai Nadroga, ena siga Vakarauwai, ena rauta tiko na 3 na kaloko na yakavi. Au look forward, baleta na cava? We will encounter the power of God. I believe that. So ena sotavi, levu era sega ni lewe ni lotu, era na sotavi mai Koroivolu ena 10 na kaloko ena siga Vakarauwai qo. Why? Because where the presence of God is, there is a supernatural impact. Ena vakila na qele, ena vakila na co, ena vakila na vunibaka taucoko mai Koroivolu. Emeni. Era vakila ko ira dabe mai na basi, era vakila ko ira mai sarasara. Baleta cava? Sega ni tamata me dau vosa lasu. Hallelujah. We will feel the encounter of God. Bogi nikua, you will feel the encounter of God. Baleta cava? Ni donu ko ira tiko qori i vale. Kevaka e cala ko ira tiko i vale, ia ena kauta laivi na nomu concentration. Ena kauta laivi na nomu vakanananu. Kaya na iVolatabu, a ra sa dau vakanananu ena vosa i Jiova ena veisiga kei na veibogi. Oh, hallelujah. Ya na vuna ko e caka kina na Daily Compass mai na 5 ki na 6 ena television. Me ko yadra mai na mataka, ke ko sega ni masumasu, on-taka nomu television se on-taka nomu Facebook. Oh, hallelujah. Ko qai laiva me on tu na vosa ni Kalou, qai masumasu tu. E sega vakacava ni sobu ko lomalagi? Me rawa vakacava me tawa ko lomalagi ni rogo tu? You put the conditions. Jesus set the house conditions. Ni bera ni tara na liga ni gone yalewa oqo, koya sa set-taka na loma ni vale. Kemudou kece qori, tuba. Kemudou na vakatitika tiko, tuba. Kemudou na tagi daidai tiko, tuba. Vinakati kena ka dina. Emeni. Sa qai kacivi Pita, Joni kei Jemesa. Mai kemudrau na tamana kei na tinana. Ko ira taucoko ko ra perform tiko qo, ko ra mai tagi daidai tiko qo, ko ra wawa burua tiko qo, tuba taucoko. Hallelujah. He set the condition of healing in that house. What about you? Vakacava iko na wekaqu? Iko rawa ni set-taka nomu matavuvale. Set-taka na bula vei iratou na gone. Set-taka na bula nomudrau bula vakaveiwatini. Me lako tale mai na kamikamica, na gasagasa, na totoka ni nomudrau veikilai ena imatai ni gauna kemudrau a sota kina. E rawa ni ko set-taka ni tiko na Kalou. Emeni. Kua ni vakatara eso na ka me mai vakalatilati. Sa rui levu na sarasara yaloyalo vakaveitalia. Sa rui levu na sara Krisitoni. Sa rui levu na sara news vakaveitalia. Only one good news. And the good news that Jesus is Lord. All the news are things done yesterday. They are already stale. Hallelujah. You are watching the same thing over and over and over and over and over. Na news outlet cava ga, sega ni dua na good news. The only good news comes from the book. And the book is the one that we put aside. And we continue to open on the Facebook. You want to see your face in the book? No. You want to open the book to see the face of God. When you open the Bible, you see the face of God. When you open your Facebook, you see your face and other monkey face. Bogi ni siga edaidai, set-taka na nomu vale me sobu kina na miracle vakalomalagi. Set-taka na nomu vale me tucake kina na ka sa mate. Set-taka na nomu vale me yavavala kina na Kalou. Set-taka na nomu vale me tawa kina na fridge. Set-taka na nomu vale me maroroi kina na nomu ilavo ko sa vakasabusabuta tu ena vica na yabaki sa oti. You set the condition. God will send the miracle. Emeni. Talatala Qase Joa, rawa ni wiliki tale mada vei keda. Bera niu lako yani na ikava kei na ikalima. Wilika na lesson qo, au na tukuna yani na gauna mo cegu kina. 35, verse 35. Ni sa vosa tiko ko koya, sa lako mai eso mai na vale vei koya na turaga ni valenilotu. Era kaya, sa mate na luvemu yalewa, ko sa vakaoca tale na ivakavuvuli ena vuku ni cava? Ia ni sa rogoca ko Jisu na vosa era kaya, sa kaya sara vua na turaga ni valenilotu, kakua ni yalolailai, vakadinata ga. Oh, hallelujah. Cegu toka mada i kea. Hallelujah. Ni sa lako mai ko ira qo, kevaka sa mate. Hallelujah. O vakatara mada ga o koya na rosi ni Saroni na viavia ni buca, o koya na iVakabula. Koya lako tu mai qo. O ratou sa via mai musuka sara ga. Hallelujah. Ke bale o ratou agent tu mai ni mate, se ratou agent tu mai ni tevoro. So they were agents of hell and death. There are people around you that they are angel and they are representative of the devil. They will try every tricks in the book to stop you from worshiping God or trusting in God. Rawa ni ra wekamu. Ra wekamu tu ga vakayago. Ia vakayalo era kemu meca. Raica, dikeva na nomu bula na wekaqu. Me kakua ni dua e tarova, me kakua ni dua e vakalatilati, me kakua ni dua e takosova nomu vinakata ena nomu loma ni vale me curu kina na Kalou, ena loma ni nomu vale me qaravi kina na Kalou, ena loma ni nomu vale me vakatakilakilataki kina na Kalou ko via qarava. Haleluya. Sa qai dau ukutaki tu na noda vale ena gatu, na ka vakaviti, lili toka e vica na tabua. O sega ni kila vanua e lako mai kina na tabua ya. O sega ni kila vica vata na protocol sa curuma mai na tabua ya. Haleluya. Ke dua na ka mo vakataukenitaka na nomu vale, na vosa ni Kalou me lili wavoki. Haleluya. Kaya na Kalou vei ira na Isireli, na noqu vosa me tabaki na nomudou duru ni matamata ni vale. Haleluya. Ka volai tale ga ena nomudou katuba ni vale. Let my word be written on your post and also on your door. Baleta na cava? Ni na lako mai na agilosi tauri iseleiwau me veivakamatei, era na raica ni sa taba tu na nomu vale ena vosa ni Kalou. E representaka na dra me lako siviti iko kina na agilosi dau veivakamatei. O veiwekani, siga vinaka nikua. Rogo vinaka vei keda ni rogo ni gauna e wiliki tale kina na italanoa ya. De dua na wekaqu. Sega ni lutu tiko na miracle, supernatural. Supernatural. Remember, when we belong to the kingdom, we are a supernatural because of God's presence in our life. We are living in this world, but we are not of this world. Kedaru bula tiko na vuravura oqo, ia kedaru sega ni lako mai na vuravura oqo. Na yago oqori kei na yago oqo qai mai soli ga in the womb of our mother. Hallelujah. But God said, before you even conceive in your mother's womb, na cava na kena ibalebale ya? Cava na kena ibalebale? Ni bera ni ko buli ena kete i tinamu, au sa kilai iko, au sa kilai iko oti tu ni bera ni ko qai tamata. Emeni. Kena ibalebale, we are spirit being from God. Because God already knew us before we are formed or conceived in our mother's womb. O veiwekani, ni ko dabe tu qori, ko dabe tu, e dua na ka e marautaka na Kalou, e taqomaka na Kalou, a iteketeke ni Kalou, kedaru koula ena mata ni Kalou. We becomes the apple in God's eye. Kedaru koula, kedaru bilo talei ena mata ni Kalou. Na ivalavala ca qai lako tu mai ni baleta na nona sasaga na tevoro me mai kauta laivi na nodaru itutu vakaluve ni Kalou. Baleta cava? O koya e kila sara tu ga ni o koya duadua na agilosi voleka vua na Kalou. Me sega ni jealous vakacava? Sega ni jealous vakacava o Lucifer me raici Atama vata kei Ivi ni rau sa buli? He was long done from heaven before God created Adam and Eve. Emeni. A laucaqe makawa mai lomalagi. Na nona sa vinakata me lai kalou. Ko tukuna tiko e tolu na archangels, Michael, Gabriel, and Lucifer. Lucifer want to take over. Nona disloyal, nona lasu, nona veivakacalai. Se veivakacalai tu ga i Viti nikua. Se veivakacalai tu ga vei tamata vakabauta. Emeni. Kaya na iVolatabu, o koya ga e vakabauta ni ko Jisu e lia tamata ka tucake tale mai na mate, o koya oqo ena bula. Qai vakasamataka na veivakacalai sa yaco tu i vuravura nikua, ena veiyasai vuravura, ni ra via cancel-taka na yaca oqo o Jisu. Kaya vei keda na iVolatabu, Filipai 2:5 ki na 11: Ia ni sa kune ni se itovo vata kei na tamata, sa qai vakamalumalumutaki koya, ni sa kauta vei koya na yalo ni tamata kei na yalo ni dauveiqaravi. Kaya vei keda na iVolatabu, ena vuku ni ka oqo sa qai talairawarawa me mate, io me mate ena kauveilatai. Sa qai soli vei koya na yaca e uasivi mai na veiyaca kece ga, me tekiduru kina na veiduru vakayadua kece ga, ka vakatusa na yame kece ga mai lomalagi, vuravura kei na ruku vuravura, ni sa Turaga ga o Jisu Karisito, me vakarokorokotaki kina na Kalou sa tiko mai lomalagi. Haleluya. Levu na yaca da tukuna, levu na yaca da kaya, levu na ka, levu na yaca da vakacavuta. Ia nanuma tiko na wekaqu, dua ga na yaca e soli mai lomalagi me rawa kina na bula. Kaya na Kalou vei Josefa, vakayacani koya ko Jisu, ni ko koya ga ena kauta tani na nodra ivalavala ca na kai vuravura. Mai tale ga, Siso. A sa sega ni laiva e dua me muri koya, o iratou ga ko Pita, kei Jemesa, kei Joni na taci Jemesa. A sa yaco ko koya ki na vale ni turaga ni valenilotu, ka sa raica na nodra tagiyaso, era sa tagi ka qoqolou vakalevu. Ia ni sa curu ko koya ka kaya vei ira, Dou sa tagi yaso ka tagi ena vuku ni cava? Sa sega ni ciba na gone yalewa, sa moce ga. A ra sa dredrevaki koya. Ia ni sa vakatalai ira kece ki tuba, sa kauti rau na tama ni gone yalewa kei na tinana kei iratou na tiko vata kaya, ka curu ki na tikina sa davo kina na gone yalewa. A sa taura na liga ni gone yalewa ko koya, ka kaya vua, Talitha kumi, a kena ibalebale, Gone yalewa, au sa kaya vei iko, tu cake mai. Oh, haleluya. Veiwekani, siga vinaka nikua, au sega ni kila na draki ni bula o sa lai tao tu kina. Au sega ni kila na draki ni bula o sa tavutu tu kina. Au sega ni kila na draki ni bula sa lai veilecayaki tu na draki ni vakasama. Sa sega ni dei, sa sega ni vinaka. Au via kaya vei keda na siga vinaka nikua, ni gauna ko vakarautaka kina na loma ni nomu vale, ni ko vakarautaka na loma ni nomu vale, haleluya, me curu yani kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Nanuma na vosa ni turaga ni valeniveivesu. Kaya ko koya, na cava meu cakava meu bula kina? Sa qai kaya ko Paula vata kei Sailasa, vakabauti Jisu, ko na bula kina ko iko kei na nomu matavuvale. Na bula ni matavuvale na siga vinaka nikua, veiwekani lomani, na Kalou e vinakata na matavuvale oqori me bula. E vinakata na matavuvale oqori me toso, me tubu, me vinaka. Kaya vei keda na iVolatabu, koi au sa kila na noqu nanuma. Koi au sa kila na noqu nanuma mo dou vinaka. Sega ni nomudou ca, ka me tu tale ga na nomudou inuinui ena veisiga ni mataka. E vosa, rogoca, veiwekani, rogoci au. E vosa tiko na Kalou ena gauna ni bobula. Era tagi tiko mai Papiloni. Sa qai kaya ko koya, Jeremaia, kaya vei ira, ni koi au kau sa kila na noqu nanuma me baleti ira, noqu nanuma me ra vinaka. Era bobula tiko, era tiko ena ruku ni veiliutaki nei Nepukanesa. Qori na noqu nanuma me ra vinaka. De dua na wekaqu na siga vinaka nikua, o sotava tu na dredre, na tavutu, na tao, sega tu beka na kakana, lala tu beka na fridge, na kato ni waliliwa. Se draki ni bula cava o tagicaka toka na siga vinaka nikua. Nanuma, kaya vei keda na iVolatabu, koi au sa kila na noqu nanuma me baleti kemudou. Na noqu nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca. Me tiko tale ga na nomudou inuinui ena veisiga mai muri. Kua vakadua ni ko vakanadakuya na Kalou, e dina sara ni ko curuma tiko na ka ko curuma tiko. Baleta na Kalou sa kila oti tu na nodaru nanuma. Uri na tamata sa kauta mai na nodra nanuma. Soputu sa varau caka. Burua sa varau vakayacori. Veibulu sa siga ni mataka. Haleluya. Uri na Jiu ni sa mate ga nikua, sa veibulu ga ni mataka. Kevaka e totolo sara, e rawa ni veibulu ga na yakavi nikua. Haleluya. Kevaka sa na vakavakarau sa yavala, sa yavala na tamata. Na cava ko curuma tiko? Tavutu kei na tao, na leqa se na kavoro, na biligi, na beci kei na cati. Haleluya. Qori e dua na nanuma e biuta na Kalou ki vei kedaru na siga vinaka nikua. Baleta na nona nanuma me daru vinaka. Me takoso na vosa ni Kalou nikua, me rawa ni ko cakava kina e dua na veivutuni, dua na veisau. Sega ni vakacalaka ni lako tiko na vosa ni Kalou. Au vakabauta ena bogi ni siga nidai, na ikalima ni siga ni vula ko Okosita. Ooh, praise the name of Jesus. Today is the day that we register the church in 2002, the 5th of August, 2002. Sega ni vakacalaka na tiki ni siga nikua. Me mai duri nikua. Haleluya. Oti e 18 na yabaki, from 2002 to 2020, the 5th of August. Me vakadodonu ena vosa ni Kalou. Se cava ko curuma, se cava ko sotava, se cava sa mai vesuki iko, vakatara na Turaga o Jisu me curu ki na nomu loma ni vale, me yavalata, me yanaraka, me ceburaka, me vakatalata eso na yalo ko sa vakatara me sa mai tiki tu ni nomu bula ena siga vinaka nikua. Ko na qai raica, ko na qai sarava, baleta e sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Kaya vei keda na iVolatabu, ka sa dredre vua na tamata, rawarawa tiko vua na Kalou. Vica na yabaki, vica na yabaki na nomu sotava tiko na dredre qori? Vica na yabaki nomu tagi tiko? Vica na yabaki ko sa sotava tu rarawa, na vutugu, na kavoro, na biligi, na beci, kania tu na wai ni matamu? Daidai na siga ni bula, e daidai na siga ni veivinakati. Kena ikava, the power of agreement. Haleluya. Kaya vei keda na iVolatabu, sa lako ko ira na dodonu me ra lako, sa qai curu yani ko ira dodonu me curu yani. Haleluya. Au vakabauta na tamana kei tinana e dua vata vata kei Pita. Tamana kei tinana dua vata kei Jemesa. Tamana kei tinana dua vata kei Joni. Ko Joni, ko Jemesa kei Pita, ratou dua vata kei Jisu. O Jisu e dua vata. There is a power of agreement. Ko tukuna tiko, qo na ka e kaciva, supernatural. E sega ni dua na supernatural vou, sega. Qo na supernatural ga ko wasea na wasawasa. Qo na supernatural ga ko e veisautaka na wai me waini. Na supernatural ga lesu tale ki na takoso. Qo ko e veisau, ko e biuta na mana me lako tu mai na veimataka. Na supernatural qo, ko e tubu na yavadra, sega ni vuvuce mai na ivava. Dua tu ga na ivava, ia veisau ga na size ni yava. Ni gauna e veisau kina na size ni yava, o vava qai cakacakataki koya na size ni yava. Na super, me vakamacalataki vakacava? Au sega ni vakamacalataka. Sega ni dua na tamata e rawa ni vakamacalataka. E sega ni dua na tamata e rawa ni vakamacalataka na kau mai ni reveni ena mataka kei na yakavi vei Ilaija. O cei e rawa ni vakamataka? A reveni mada ga e via kania tiko na bulumakau saqa. Haleluya. A na reveni via kania tiko. E sega ni kilai e saqa mai vei na kakana qo. O cei e rawa ni vakamacalataka? Au sega ni vakamacalataka. Au sega ni vakamacalataka e veisau vakacava na wai ki na waini. Amen. We will go cuckoo if we want to explain. That is the power that I'm talking about. The supernatural descended in your life if you set the condition. Meu vakamacalataka, e dua e lako mai qai solia vei au 100,000. Meu vakamacalataka vakaevei? Meu vakamacalataka vakaevei me dua na cauravou me lako mai me qai kauta mai nona tunic me solia vei au? Au vakasamataka na gauna au yabaki 48 kina. E a caka noqu siga ni sucu mai Novotel. Haleluya. Gauna sa lesu tale kina o Pastor David, sa qai tukuna, "My friend, I want to buy you one four wheel. Amen. As my present for your birthday." Haleluya. Gauna sa vakarau vodo kina, au galu toka ga, au sega ni rawa ni tukuna. Au kila o talatala Ben a tiko kina. Sa vakarau vodo o koya me sa lako, sa kacivaki mai, last call, boarding call. Sa qai tukuna, "My friend, I want to tell you once again. Tell me what brand of four-wheel drive you want me to buy to you as my present of your birthday." Au qai galu. Au qai tukuna, "If you want to buy anything for me, I rather you buy 3,000 chairs for the church." Haleluya. Nona lako i Serene qai lai qiri tale mai. Am I serious? Baleta ni via vakauta mai na ilavo ni dua na four wheel. Haleluya. Sa tiko e rua na, gauna ya sa tiko kina e rua na Hilux. Emeni. Dua e volia ga o koya, dua e solia o Dels. Emeni. A cava tale mo gadreva kina na four wheel? Haleluya. Qai tukuna o koya, maybe Discovery, or maybe Nissan Patrol. But I want to buy you a four wheel as my present because you are my friend. Au qai tukuna, if you really want to buy a present for me, I don't mind if you buy chairs for the church. Qai volia ko koya e 3,000 na idabedabe. Emeni. Veiwekani, na siga vinaka nikua, au tukuna tiko na supernatural. Supernatural. Meu vakamacalataka vakacava? Sega ni rawa. Ya na vuna na tamata sa dusi ga, tamata sa vakalelewa ga, tamata sa tukuna e levu na ilavo ni New Methodist. Sega, sega ni dua na ilavo. Na ilavo ga sa i koya na levu ni Kalou e qaravi tiko ena New Methodist. Nona vakaitamera e sega ni vakayalayala. Na imawi, na imatau, ki mada ki muri tale ga, mai cake ki ra. Every area, omnipresence, nona power. Omnipresence. Baleta cava? Baleta na Kalou oqo se bera vakadua ni veisau. Na nona supernatural. Hallelujah. Mai na ivakatekivu, Genesis chapter 1, me yacova mai nikua se bera veisau. So it's available to you. It's available. Na cava o tagicaka tiko qori? Na cava o kerea tiko qori? Bera ni ko kerekere, sa kila oti tu na Kalou na ka e yaga vei keda. Emeni. Ia kaya vei keda na iVolatabu, kerekere, ena soli. Tukituki, ena dola. Vakasaqara, ko na kunea. Ni sa sega ni soli vei ira sa kerekere. Sa sega ni sogo vei ira sa tukituki. Vakatau tu ga vei iko na wekaqu ni siga vinaka nikua. Combine cell nikua, 5 ni siga ni Okosita. Setaka nomu condition qori. Ni keitou na veimasulaki yani ke, setaka nomu vale me lutu kina the blessing, the power, the miracle of God to reign in your life, to reign in your marriage, to reign with your children. A cava e dredre kina? Vakatau tu ga vei iko ena siga vinaka nikua. Power of agreement, the unity of all concerned. Ke bale keda lesu tale, qarauna na tamata tiko vata kei iko. Do they agree with you? You don't have to please people, any Tom, Dick and Harry around you. I don't want to please people. Dua na ka na kena vakalialia tiko mai na iVolatabu. Dua na ka na kena vakalialia tiko mai na vosa ni Kalou. Dua na ka na kena vakalialia tiko mai na yaca i Jisu. Hallelujah. Emeni. Au na sota kina, vakasotari kina. Hallelujah. Emeni. Baleta cava? Baleta ko via tu vata kei na Kalou. Ko vinakata na Kalou oqo me vakayaco ka ki na nomu bula ena siga vinaka nikua. Kua ni lako sivita, kua ni lako tani. Ni sa vinakata na Kalou me lako mai ki na nomu vale ena siga vinaka nikua. So na vakalatilati, so na kauta mai so na itukutuku, so na kauta mai na vakaucaca. Kua ni vakatara. Kaya ko Jisu, vakadinata ga, kakua ni ko yalolailai. Vakadinata ga, kakua ni ko yalolailai. Sa vica na yabaki na nomu baca tiko? Sa vica na yabaki e tu ki nomu vale oqori e dua e galu tiko, dua e lokiloki tiko? Sa vakavica? Sa vica na yabaki? Vakadinata. Bogi ni siga nidai. Kena ikalima, kena iotioti. Hallelujah. The power in the word from his mouth. Ooh. Hallelujah. Kaya ko Jisu ena Marika 13:31. Rawa ni takali ko vuravura, rawa ni takali ko lomalagi. Na noqu vosa ena sega ni takali e dua na tikina. Hallelujah. Au vakabauta oqo na iotioti ni ka me na taura me na ciqoma. Ke ko misitaka mai na naba 1 ki na naba 4, kua ni misitaka na naba 5. The power in the word of Jesus. Kaya ko koya, dou takiva ga na wai dou kauta yani. Emeni. Kaya ko koya, tu cake. Hallelujah. Taura nomu imocemoce ka lako. Kaya vei koya na marama yawa, nomu vakabauta sa vakabulai iko. Lako na vakacegu. Hallelujah. Kaya vei keda na iVola Tabu, Lazarus, come out. Kena vosa vakaperitania, come forth. Hallelujah. Kaya vei Pita, Pita, come. Na vosa e lutu mai na gusuna, ya na vosa ka buli kina ko vuravura. Ciwa na planet. Qai tu na matanisiga. Kila na size ni matanisiga? E 1 million times na vuravura kedaru tu kina. Era kaya ko ira na astronomers, ko ira na dau dikeva na kalokalo, e vakadua na milioni na size i vuravura, qai tautauvata kina na size ni matanisiga. E basika ga na nona vosa. Qai buli na matanisiga na ikava ni siga. Hallelujah. Na ka kece oqo e lutu toka ga mai na gusuna. Ni kaya ko koya vei Pita, Pita, sudra yani ki na wai titobu. Biuta na lawa na yasana imatau. Hallelujah. Tu mai vei na ika. Same fisherman, same lake, same boat, same waters. The difference is the word. Veiwekani, siga vinaka nikua, niu mai tinia tiko vakarau na veimasulaki ena bogi ni siga nidai, uqeta na nodaru bula. Amen. Niu raica tiko na screen, biuta mai kina na nomu request. Biuta mai nomu request. Hallelujah. Ena bogi ni siga nidai. Ni keitou na masu vata kei rau na italatala, e rau tukuni yalo ena bogi ni siga nikua. Au vakabauta. Hallelujah. Au vakabauta na Kalou cakacaka mana oqo, ena cakacaka mana mai Igiladi, ena cakacaka mana mai Welesi, ena cakacaka mana mai Sikoteladi, ena cakacaka mana mai Northern Ireland, ena cakacaka mana mai Jamani, ena cakacaka mana mai Varanise, ena cakacaka mana mai Rumania, ena cakacaka mana mai Itali, ena cakacaka mana mai Australia, ena cakacaka mana ena vanua cava ga o sarasara tu mai kina ena siga vinaka nikua. So vei keda qai lai sarasara i muri, na Kalou ena cakacaka mana ga ena siga nidai. Hallelujah. Baleta cava? O koya na Kalou dau cakacaka mana. Ke sa duri na gone yalewa oqo mai na nona baca, o iko rawa ni duri tale ga ena vanua ko dabe toka kina ena siga vinaka. Tara mai na screen. Hallelujah. O sarasara tiko na screen, se o sarasara tiko ga ena nomu talevoni. Qumia vinaka nomu talevoni. Ciqoma na ilumu e drodro tiko yani ena executive studio ena siga vinaka nikua. Me nomu ena bogi ni siga nidai. Hallelujah. Hallelujah. Talatala qase, e? Tou vakarau masulaka. Na yaca ga e basika mai na screen, cavuta, masulaka vua na Turaga. Hallelujah. Keitou na masu ena siga vinaka nikua. Hallelujah. Na gauna keitou na masu kina, au vakabauta na Kalou levu na Yalo Tabu ena cakacaka mana. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami sa rogoca. Sa vakarau tekivu oqo na masulaki, Turaga. Ko ira kece era login tiko mai, ko ira kece era vakaio tiko mai na screen, Turaga, ena takoso na ligamuni matau sa dau dina ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, keimami na sarava na tukuni yalo, keimami na sarava na cakacaka mana ena bogi ni siga nidai. Vinaka vakalevu nomuni vosa sa lako. O, au sa masu na noqu Kalou, na turaga ya, na marama ya, na cauravou ya, na goneyalewa ya, au sa masu na noqu Kalou, na ka ra kerea, na ka ra vinakata, na tukituki, na vakasaqaqara, kemuni na Kalou ko ni na cakacaka mana ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka Turaga, o ira na italatala qase, o ira na italatala, o ira na italatala ni veisoqosoqo lotu, o ira na qase ni lotu veisoqosoqo lotu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni takoso tiko na rosi ni Saroni, na viavia ni buca. O, vinaka vakalevu Turaga. Au sa masulaka na bula ni vakasausau, na bula ni kini vinaka me baravilala. O, au sa masulaka na bula ni tu ni valu. Au sa masulaka o Sema Ali. Au sa masulaka o Sima Ali, na nona bula. Au sa masu noqu Kalou, nona matavuvale ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au sa masulaka na bula ni Lidia, bula ni Esther, bula ni Abo. O, au sa masulaka na bula ni Qoli, O, vinaka vakalevu na noqu Elisapeta. Au sa masulaka bula nei Leone. O, toso na veivakarautaki. O Turaga, masulaka Turaga. O e mosi tiko na batina. O koya e mosi tiko na uluna. O koya e mosi tiko na daligana. O koya e mosi tiko na utona. Yatevuso, na kidney. O, au sa masulaka na noqu Kalou. Ebenezer Worship Center. Au sa masulaka na breakthrough. Financial breakthrough. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au sa masulaka na bula nei Soko. Au masulaka na bula nei Edward. Au masulaka Turaga. Kemuni ko ni na cakacaka mana. O, na cakacaka mana mai England. O, na South Zone, na Europe region. Au sa masulaka na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Na bula nei Nowi. Na bula nei Vina. Au sa masulaka na bula nei Jone. Masulaka na bula nei Vere Kadavu. O, vinaka vakalevu Turaga. Bula nei talatala qase John Lee. Au sa masulaka Turaga. O, na Sydney region. Au sa masulaka. O, vinaka vakalevu Turaga. Nomuni takoso, nomuni cakacaka mana. Matavuvale, o ira na cauravou, na goneyalewa. Au sa masulaka na veitamani ya, na veitinani ya. Au sa masulaka na goneyalewa ya. Au sa masulaka na cauravou ya. Au sa masu na noqu Kalou. O, na vaqara loan, au vaqara bula. O, na kidney e tauvimate. Au sa masulaka Turaga. Na yatevuso, na uto na noqu Kalou. E yavavala, na momosi ni yago. Au sa masulaka Turaga. Na sui, na uto ni sui. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka Turaga. Na worship center ya. Na worship center ya. Na worship center ya. Na zone ya. Na zone ya. Bula ni talatala qase. Bula ni radini. Au sa masu na noqu Kalou. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka na bisinisi e via duri. Au sa masulaka Turaga na bisinisi e via duri tiko. Vinaka vakalevu Turaga na vuku, na kila ka, na yalomatua. O na capital ko ni na vakarautaka na Kalou. Ena siga nidai. Ko e via voli motoka, au sa masulaka na loan. Au sa masulaka na sosomi. Vinaka vakalevu noqu Kalou. Ko e via voli vale, ko e via tara vale, ko e via tekivuna na farm. Au sa masu na noqu Kalou. O kemuni ko ni na cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga. O keimami sa ciqoma Turaga. Katuba ko ni dolava, katuba ko ni vakarautaka. Bula vakaveiwatini. Sa rui levu na veivala, sa rui levu na veidusi, sa rui levu na veiba. Au sa cavuraka, talaraka. O, cancel-taka ena yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu noqu Kalou ena siga nidai. Au sa vakavinavinaka vei kemuni Jiova na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Au sa masulaka na vei zone. Au sa masulaka na vei region. Au sa masulaka na veitalatala.